Mucho gusto verlos otra vez. 함께 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 거룩하시고 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. Dios Padre Sagrado y Viviente, te damos gracias. 오늘도 우리를 이곳으로 발걸음을 모아주신 것 참으로 감사를 드립니다. Gracias por habernos guiado nuestros pasos hacia este lugar. 이 성경을 통해서 진리를 올바로 깨닫기를 원합니다. Por medio de la Biblia queremos conocer la verdad. 참으로 하나님의 살아계심을 우리가 믿을 수 있도록 증거를 나타내 주시고 Danos las pruebas de poder conocer de que tú existes. 우리 마음에 있는 의문과 의심을 풀어주시기를 원합니다. Y sácanos todas las dudas que tenemos en el corazón. 참으로 주님 앞에 우리의 올바른 믿음이 무엇인지를 깨달을 수 있도록 도와주시기를 원합니다. Ayúdanos a poder conocer cuál es la verdadera fe. 사람의 뜻이나 생각을 따라가는 것이 아니라 오직 진리의 말씀만을 쫓아가는 저희들이 되기를 원합니다. Y que seamos personas que sigamos solamente la verdadera palabra y no a palabra de hombres. 우리에게 나타내고자 하는 주님의 뜻을 이 시간에도 우리 각 사람에게 깨닫게 도와주시기를 원합니다. Y ayúdanos en esta hora cada uno de nosotros a poder entender tu voluntad. 시중의 모든 시간을 주님께 의지합니다. Te confiamos todo el tiempo este estudio en ti. 우리에게 주시는 말씀을 놓치지 않도록 우리의 마음과 생각을 주님께서 지켜 주옵소서. Protege nuestros corazones y pensamientos para que podamos guardar cada palabra que escuchamos. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Y te lo pedimos en nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 날씨가 춥고 일기는 안 좋습니다만은 Está haciendo frío y sabemos que quizás va a estar peor en estos 말씀을 días. 들어 이렇게 나오셨습니다. Pero sin embargo ustedes están aquí otra vez. 하나님은 우리의 마음을 보시는 분입니다. Dios es alguien que ve en nuestros corazones. 사람은 사람의 겉만 보고 판단하기 쉽습니다만은 El hombre mira lo que está afuera de esa persona, lo que ve y juzga a esa persona. 하나님 우리 마음을 보시기 때문에 Pero como Dios ve el corazón de cada uno, 우리 마음을 따라 하나님께서 우리를 인도해 주십니다. Dios nos va a guiar conforme a nuestro corazón. 아무리 좋은 환경이 있어도 Aunque uno esté en un buen ambiente, 우리 마음이 하나님과 멀어져 있다면 pero si el corazón está lejos de Dios, 결코 진리를 깨달을 수 없고 esa persona no va a conocer la verdad, 하나님의 도움을 받을 수도 없습니다. ni tampoco recibir la ayuda de Dios. 그러나 아무리 어려운 환경에 우리가 있어도 Pero aunque uno esté en condiciones un poco peores, 정말 우리의 마음이 하나님을 향하고 있고 pero si el corazón está hacia Dios 하나님 뜻을 알고자 하는 간절한 마음이 y 있다면 está ese deseo de conocer la palabra de 모든 Dios, 외부적인 환경을 이겨낼 수 있습니다. uno puede vencer todas las dificultades que rodea a uno. 비가 많이 와도 문제가 안 되고 Aunque llueva mucho, eso no es problema. 날씨가 아무리 추워도 문제가 안 될 것입니다. Aunque haga mucho frío, tampoco va a ser 누가 problema. 아무리 방해를 해도 Aunque alguien me lo esté impidiendo, 우리의 갈 길을 막을 수 없을 것입니다. nadie puede impedir ese camino hacia uno va. 여러분 진리를 깨닫기를 원하십니까? ¿Ustedes de verdad quieren conocer la verdad? 그렇죠. Sí. 그래서 이 자리에 오셨을 줄로 믿습니다. Y estoy seguro que por eso están aquí. 하나님은 우리의 마음을 보시고 Dios ve nuestro corazón. 우리 마음에 원하는 만큼 채워주실 겁니다. Y más uno lo desea, más Dios nos va a llenar. 어제 우리가 이제 성경을 공부하기 시작했는데 Ayer empezamos a estudiar la Biblia. 올바른 믿는 것이 중요하다는 걸 얘기했습니다. Dijimos que es importante tener la verdadera fe. 무조건 교회 다니는 것보다도 더 중요한 것은 Algo más importante que ir a una iglesia 올바른 믿음을 갖는 것이 중요합니다. es tener la correcta fe. 여러분 학생이라고 학교를 매일 가지만 Un estudiante va a la escuela todos los días. 다 좋은 학생입니까? Pero porque vaya a la escuela todos los días significa que son buenos estudiantes? 아닙니다. No. 학교 가는 목적이 좀 다른 학생도 있습니다. Todos van con un diferente propósito a la escuela. 그냥 놀러 가는 학생도 있고 Algunos solamente van a jugar. 친구 사귀러 가는 사람도 있습니다. Otros para encontrarse con los amigos. 할 게 없으니까 가는 사람도 있습니다. Algunos porque no tienen nada que hacer, por eso van. 집에 있으면 일하니까 Porque si está en la casa lo hacen trabajar. 일하기 싫어서 학교 갈 때도 Y 있습니다. van a la escuela para no trabajar. 정말 공부하러 가는 학생도 있고 Obviamente también hay algunos que van a la escuela porque quieren aprender. 전혀 다르죠. Pero es muy diferente el propósito de cada uno. 교회 나오는 사람도 여러 종류가 있어요. Lo mismo, en la iglesia hay mucha gente que viene con diferentes propósitos. 그저 육신의 축복을 받기 위해서 Algunos vienen para recibir bendiciones físicas 교회를 나갑니다. y vienen para eso. 그래서 구하는 것이 보면 순전히 육신적인 축복입니다. Por eso todo lo que uno está pidiendo en la iglesia son cosas materiales. 어떤 사람은 친구 사귀러 가기도 하고 Algunos van para tener amigos. 어떤 사람은 비즈니스를 위해서 가기도 합니다. Algunos por negocio va a la 교회 iglesia. 가면 많은 사람이 있으니까요. Porque dentro de la iglesia hay mucha gente. 심지어 목사 중에도
aún dentro de los pastores, 정말 진리를 전하는 것보다는 que más que en predicar la verdad de la palabra, 자기 배를 위해서 전도하는 사람도 있습니다. predican para llenar su estómago. 성경에도 그런 사람이 나오죠? La Biblia habla de esas personas. 그 사람을 목자라고 안 돼 있고 Esa persona no se lo llama pastor, un buen pastor, 사꾼이라고 그랬죠. sino lo llama un asalariado. 목자는 양을 보호하고 Un pastor verdadero es el que protege sus ovejas 양을 좋은 풀밭으로 인도하고 y guía a las ovejas a buenos pastos e hierbas 안전하게 지켜줍니다. y los protege bien. 늑대나 짐승이 물러오면 싸웁니다. Si viene un lobo, un animal salvaje, lucha contra ese animal. 그럼 사꾼은 어떻게 합니까? Pero ¿qué hace el asalariado? 위험한 일 있으면 도망갑니다. Cuando viene un problema, se escapa primero. 또 몰래 자기 양을 잡아서 먹기도 한다고 그랬습니다. Y hasta dice que toma de sus ovejas y se lo come. 잘못된 목자들도 있습니다. Hay pastores falsos también. 자기 앞에 있는 교인들을 이용해서 자기 배를 채우거나 Utilizan a los congregantes de las iglesias para llenarse uno mismo. 돈을 위해서 전도하는 사람들도 있습니다. Hoy en día mucha gente utiliza el trabajo de pastor para ganar dinero. 자기 양을 잡아먹듯이 Como esas personas que toman de sus ovejas y lo comen. 영혼을 멸망시키는 사람도 있습니다. Hay muchas personas que guían a las almas a la perdición. 잘못된 길로 인도하면 Los guía por el mal camino. 그 영혼을 죽이는 것이죠. Y eso es matar el alma de esa persona. 예수님은 말씀하시기를 Por eso Jesús ha dicho 저희는 소경이 되어 소경을 인도하는 자로다. que ellos son ciegos que guían a otros ciegos. 어떻게 될까요? ¿Qué va a pasar? 둘 다 구덩이에 빠집니다. Ambos caen al hoyo. 여러분 인도하는 사람도 책임이 있지만 La persona que guía también tiene responsabilidad. 그러나 무조건 따라가는 사람도 책임이 있습니다. Pero las personas que son guiados por los otros también tienen responsabilidad. 구약 성경 이스라엘 백성 때 보면은 Si vemos en el Antiguo Testamento del pueblo de Israel, 선지자가 두 종류 선지자가 있었습니다. habían dos tipos de profetas. 하나님 보낸 진짜 참 선지자가 있었고 Estaba el profeta verdadero que Dios había enviado. 거짓 선지자도 있었습니다. Pero también estaban falsos profetas. 거짓 선지자는 하나님 보낸 선지자가 물론 아닙니다. Los falsos profetas no son profetas enviados por Dios. 백성들은 그들의 말을 들어봐야 됐어요. El pueblo de Israel tenía que escuchar las palabras de ellos también 어떤 것이 하나님 뜻에 y 맞는지를 saber cuál era realmente el verdadero. 판단하는 것은 백성들의 몫이었습니다. El pueblo tenía que realmente discernir cuál de los dos era el correcto. 그러나 슬픈 일은 Pero algo lamentable, 많은 유대인들이 que muchos judíos, 진짜 선지자보다도 más que seguir al verdadero profeta, 가짜 선지자를 쫓아갔습니다. siguieron a los falsos profetas. 왜 그랬을까요? ¿Por qué? 그들의 하는 말이 자기 귀에는 듣기가 좋았거든요. Porque las palabras que les hablaban los falsos profetas eran buenos a su oído. 때로는 하나님의 말씀이 우리 마음에 듣기에 불편할 때도 있습니다. Hay veces que las palabras de Dios, hay veces que nos regaña, nos reprende y por eso duele. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 주님은 거룩한 분입니다. Dios es alguien santo. 죄를 싫어하는 분입니다. Él odia el pecado. 그래서 잘못된 것을 징계하고 Por eso Él castiga lo que está mal 책망하시거든요. y nos reprende. 그래서 참 선지자는 와서 잘못을 지적해주고 Por eso los verdaderos profetas vinieron a señalar los pecados del pueblo de Israel. 사람들이 좋아하든 싫어하든 진리를 증거했습니다. Que les guste o no a las personas, ellos predicaron la verdad. 정말 하나님 뜻을 찾는 사람은 La gente que de verdad busca la palabra de 그 Dios, 선지자의 말을 들었습니다. escucha las palabras de esos profetas. 그러나 거짓 선지자는 Pero los falsos profetas 사람 귀에 듣기 좋은 얘기를 해줍니다. hablan palabras que son buenos al oído del hombre. 사람들 마음에 좋은 얘기를 해줍니다. Hablan cosas que le caen bien al corazón del hombre. 잘못도 지적하지 않고 Ni siquiera señalan los pecados. 이렇게 얘기합니다. Hablan así. 그만하면 됐어. Tú eres suficiente, está bien. 하나님 사랑이 많으니까 Dios es un Dios de amor. 잘못했어도 봐줄 거야. Por eso aunque hayas pecado te va a perdonar. 의사로 말하자면 Si hablamos como un doctor, 잘못된 의사입니다. es como un doctor que es falso. 여러분 암에 걸렸다면 Si una persona tiene cáncer, 진짜 훌륭한 의사라면 un buen doctor 그것을 정확하게 진단하고 va a examinar a esa persona. 아무리 고통스러워도 제대로 수술해서 치료해야 Y 됩니다. aunque duele a esa persona, lo va a tratar igual y operarlo 그래서 살 수 있죠. para poder vivir. 그런데 엉터리 의사는 Pero un doctor que es cualquiera que no es verdadero, 그 암도 찾아낼 줄도 모르고 ni siquiera sabe encontrar dónde está el cáncer. 암이 있어도 수술할 능력이 없습니다. Y aunque tenga cáncer, no tiene la capacidad para operar a esa persona. 진통제나 줍니다. Solamente le da pastillas, medicamentos. 소독약이나 발라줍니다. Solo le pone alcohol 그리고 quizás. 괜찮다고 Y 말합니다. le dice, está bien. 성경에 보면 그들이 이 백성의 상처를 대충 고쳐줬다고 그랬습니다. La Biblia dice que esos falsos profetas curaron al pueblo de Israel, pero de manera superficial y no bien. 그리고 말합니다. Y les dijeron, 평강하다 평강하다 하나 저에게 평강이 없도다. le dijeron paz y paz, pero no había paz en ellos. 여러분 우리는 올바른
진리를 따라가야 됩니다. Nosotros tenemos que seguir a la verdad de la palabra. 올바로 분별하기 위해서는 Para poder uno discernir, 우리가 눈을 크게 뜨고 확인해 봐야 됩니다. uno tiene que abrir bien los ojos y uno mismo comprobar qué es lo correcto y no. 선자가 하는 말이 정말 진리를 전하고 있는지, Si lo que dice el profeta, lo que predica, es la verdad o no. 올바른 말씀인지 Si es la verdadera palabra de Dios o no. 우리는 불변할 책임이 있습니다. Nosotros tenemos que discernir eso. 여러분은 그동안 어떻게 믿고 왔습니까? Ustedes hasta ahora, ¿cómo han creído? 무조건 교회만 나갔습니까? ¿Solamente fueron a la iglesia? 그러면 안 됩니다. Eso no es lo suficiente. 지금부터라도 A partir de ahora, 정신을 바짝 차려야 됩니다. les pido que se despierten. 나를 인도하는 인도자가 Si realmente la persona que me está guiando en la iglesia, 정말 눈을 뜬 인도자인지, si de verdad es alguien que tiene los ojos abiertos o no, 정말 하나님의 일을 하는 일꾼인지, si realmente es un siervo que viene de Dios o no, 정말 성경대로 전하는지, y si de verdad lo que predica es conforme a esta palabra, 뿐만 아니라 성경만 전하는 사람인지. y si es una persona que solamente predica la Biblia. 거짓 선자도 Porque los falsos profetas 성경을 이용합니다. también utilizan la Biblia. 하나님 말씀이 이렇다고 말을 합니다. Y dice, la palabra de Dios dice así, 그러나 하나님 말씀을 잘못 해석하기도 하고 pero malinterpreta la palabra de Dios. 하나님 말씀에다 자기 생각을 보태게 합니다. Y agrega su propio pensamiento en la palabra de Dios. 성경은 그렇지만 Y dice, la Biblia dice así, 우리는 성경대로 못 산다고. pero nosotros no podemos vivir tal como dice la 성경을 Biblia. 자기 마음대로 해석합니다. Uno malinterpreta a uno mismo a la comodidad de uno. 바로 그것이 거짓 선자입니다. Esos son los falsos profetas. 오늘 세상에는 거짓 선자가 너무 많습니다. Hoy en día en el mundo hay muchos falsos profetas. 예수님 말했습니다. Jesús ha dicho 예수님이 다시 오실 마지막 때가 될수록 que cuando llegue ya el fin del mundo en su segunda venida, 거짓 선자가 세상에 많게 될 것이다. van a aparecer muchos falsos 그래서 profetas. 많은 사람이 속을 것이다. Muchos van a ser engañados por eso. 거짓 선자도 기적을 일으킵니다. Los falsos profetas también hacen milagros. 말도 잘합니다. Hablan bien. 사람들이 좋아하기도 합니다. A la gente le gusta por eso. 그러나 성경적이지가 않다는 것. Pero no son bíblicos. 따라간 우리도 책임이 있습니다. Nosotros que seguimos a esas personas también tenemos responsabilidad. 여러분도 이 자리에 오셔서 Ustedes están aquí ahora. 제가 하는 설교를 들을 때 Cuando escuchan las palabras que yo les predique, 여러분이 귀로 듣고 ustedes escuchan con su oído. 확인해야 됩니다. Ustedes lo tienen que comprobar. 정말 성경대로 전하는지, Si realmente se está predicando bíblicamente o no. 정말 하나님의 말씀만을 전하는지, Si solamente se está predicando la palabra de 그럼 Dios, 그것을 확인해 보셔야 돼요. ustedes lo tienen que comprobar. 저 멀리서 온 목사니까 A uno dice, porque es un pastor que vino de 좋은 lejos, 목사겠지. seguramente debe ser uno bueno. 그렇게 믿으면 안 됩니다. No deben creer así. 확인해 봐야 됩니다. Ustedes mismos lo tienen que comprobar. 여러분 성경도 그렇습니다. La Biblia también es así. 하나님의 말씀을 무조건 하나님의 말씀이라고 받아들일 수 없습니다. Uno no puede aceptar porque dice que esto es Biblia, aceptarlo tal como es. 정말 하나님의 말씀인지를 확인해 보라고 성경은 말합니다. La Biblia dice que uno tiene que ver si realmente es verdadero o no. 어떤 사람은 이 말을 잘못 이해합니다. Hay personas que confunden esto. 무조건 믿어야지 하나님의 말씀을. Como es palabra de Dios, hay que creer igual. 의심하면 죄지. Porque dudar es pecado. 그렇습니까? ¿Correcto eso? 어제 말씀드렸습니다. Ayer yo les dije, 우리가 처음부터 하나님 믿을 수는 없다는 거예요. desde un principio nadie puede creer en Dios. 우리가 증거를 확인하고 Tenemos que ver las pruebas. 정말 하나님 누군지를 알게 되면은 Y cuando uno de verdad conoce quién es Dios, 저절로 의심이 사라집니다. naturalmente uno se quita esas dudas. 그 다음에는 의심하지 않습니다. Después ya no duda en 그러나 eso. 처음에는 의심할 수밖에 없어요. Al principio es muy normal dudar. 제가 길을 걸어간다고 합시다. Yo voy caminando en la 어느 calle, 사람을 만났어요. me encuentro una persona 제가 이렇게 말합니다. y yo le digo, 저는 다윗입니다. yo soy David. 제가 방금 전에 도둑을 맞았는데 Hace un rato me asaltaron. 제가 멕시코 시티를 가야 됩니다. Tengo que ir a México. 돈이 필요해요. Necesito dinero. 오토버스도 타야 되고 Tengo que tomarme el autobús. 가는데 돈이 필요한데 Necesito dinero para ir. 1,000페소만 빌려주십시오. Présteme 1,000 pesos. 제가 일주일 후에 이자까지 쳐서 En una semana con los intereses 1,200페소를 les 갚겠습니다. devuelvo 1,200. 빌려줄 수 있습니까? ¿Me lo prestaría? 저를 처음 봤어요. Es la primera vez que me ve. 빌려줄 수 있어요? ¿Me lo puede prestar? 빌려줄 수 있습니까? ¿Usted le prestaría a la persona? 제가 그럼 이렇게 말한다. Entonces supongamos que yo le digo así. 저를 왜 못 믿습니까? ¿Por qué usted no confía en mí? 좀 열심히 믿어보세요. Trate de confiar en mí. 믿으면 복이 있습니다. Porque si cree en mí, confía en mí, va a recibir bendiciones. 그러면 내가 의심해서 잘못이군요. 믿겠습니다 하고 돈 빌려줍니까? Entonces esa persona dirá, discúlpeme por haber dudado de usted, le presto el dinero. ¿Hará así? 그러지 않습니다. No. 여러분 왜 나를 못 믿죠? ¿Por qué no cree en mí? 나를 모르기 때문에. Porque no me conoce. 내가 어떤 사람인지를 모르고 있어요. No sabe quién soy. 근데 반대로 Pero por el contrario, 제 길을 갔습니다. supongamos que voy en la calle 친구입니다. y es un amigo. 10년 친구예요.
de hace 10 años. 그리고 그 사람은 나를 잘 압니다. Esa persona me conoce muy bien. 그 친구한테 돈을 빌려달라 한다. Le pido dinero a mi amigo. 이번에 2,000페소를 빌려달라고. Le pido 2,000 pesos. 그럼 왜 어디에 필요하냐고 묻겠죠? Me va a preguntar, ¿para qué lo 내가 necesitas? 멕시코를 가야 되는데 Tengo que ir a México, le voy a decir. Necesito dinero. 방금 전에 돈을 잃어버렸어. Porque hace un rato perdí dinero. 근데 내가 멕시코 갔다 오면은 Pero cuando vuelva de México, 꼭 갚겠다. te lo devuelvo. 자, 빌려줄까요, 안 빌려줄까요? ¿Me lo prestará el amigo? 근데 내가 어떤 사람이에 따라서 다릅니다. O sea, va a depender de cómo me considere esa persona, ¿no? 제가 10번 말하면 Supongamos que yo digo 10 veces. 5번은 거짓말하는 사람이라고 합시다. Supongamos que hablo 10 veces, digo 10 palabras, pero de ahí 5 digo mentiras. 빌려줄까요? Entonces, esa persona que sabe eso me prestará. 돈이 있어도 안 빌려줄 겁니다. Aunque tenga el dinero, no me lo va a prestar. 없다고 할 Me 겁니다. va a decir, no tengo. 근데 나를 잘 아는데 Pero supongamos que me conoce muy bien 내가 정말 확실한 사람인 거 압니다. y sabe que es alguien confiable. 10번 말하면 다 10번 거짓말 안 합니다. Y si las 10 veces que prometo algo, las 10 veces lo cumplo. 약속은 반드시 지키고 Cumplo con las promesas. 시간도 잘 지키고 También cumplo con los horarios. 돈을 빌리면 반드시 갚고 Y devuelvo el dinero que siempre pido prestado. 좋은 직장에 돈을 잘 버는 사람입니다. Y tengo un buen trabajo y gano dinero. 나를 잘 알아요. Me conoce bien. 빌려줄 돈도 있어요. Tiene dinero para prestarme. 빌려줄까요? ¿Me lo prestará? seguro? ¿Seguro? 빌려줍니다. Sí. 빌려주면서 걱정합니까? ¿Prestándome el dinero se preocupará de que no se lo devuelva? 걱정도 안 합니다. No. 그것이 믿음입니다. Eso es creer. 만일에 거짓말 5번 정도 하는 친구에게 돈을 빌려줬다면 Si le presta el dinero a un amigo que miente 5 veces de las 10 veces que habla, 걱정하겠죠? uno sí se preocuparía. 혹시 일주일에 돈 안 갚으면 어떡할까? ¿Qué pasa si no me llega a devolver el dinero? 빌려주면 이렇게 말할 겁니다. Supongamos que prestándole dice, 꼭 갚아야 돼. sí o sí me lo tienes que devolver. 이거 안 갚으면 큰일 나. Porque si no me lo devuelves va a haber un problema. 다음 주에 이거 세금 낼 거야. Porque la semana que viene te voy a cobrar con los intereses. 너만 믿는다. Confío en ti. 그렇게 말하겠죠? Así le dirán. 이제 돌아올 날이 돼갑니다. Ya llegan los días para volver a Orizaba otra vez. 마음이 편안할까요? 불안할까요? Esa persona, o sea, que le prestó el dinero, ¿estará cómodo, tranquilo o estará inquieto? 불안합니다. Va a estar inquieto. 그 사람 확실히 못 믿을 때는 Cuando uno no cree en alguien al 100%, 믿지 못하는 거예요. uno siempre va a estar inquieto. 여러분 하나님 믿는 사람의 마음도 그래요. Así es el corazón de toda persona que dice creer en Dios. 하나님을 믿기는 믿는 것 같은데 Dice que parece que cree en Dios, 의심이 있죠? pero tienen dudas. 내가 정말 죽으면 천국 갈 수 있을까? ¿De verdad si me muero iré al cielo? 어떨 때는 갈 수 있을 것 같기도 하고 A veces siento que sí voy, 어떨 때는 못 갈 것 같아요. a veces siento que no voy. 내가 잘못할 때도 있고 A veces que cometo pecados, 죄를 짓기도 하거든요. cometo errores 그냥 용서해 주실까 의심스럽기도 하고 y dudo de verdad me habrá perdonado ese pecado o no. 불안합니다. Uno siempre vive en la inseguridad. 교회를 오래 다녔어도 Aunque haya de la iglesia varios años, 여전히 불안합니다. sigue con esa inseguridad. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 하나님을 확실히 모르기 때문입니다. Porque no conoce a Dios al 100%. 정말 하나님을 100% 믿을 수 있는 믿음이 없기 때문입니다. Porque uno no tiene esa fe al 100% de creer en Dios. 그래서 우리의 믿음을 처음부터 다시 점검해야 돼요. Por eso hay que examinar desde un principio nuestra fe. 내 믿음이 성경에 입각한 진리에 입각한 올바른 믿음을 갖고 있어야 됩니다. Tener esa verdadera fe basada solamente en la verdad de la palabra. 그래서 우리가 아주 기본적인 이야기 같지만 정말 하나님이 어떻게 살아계시고 얼마나 능력 있는 분인지를 정말 성경과 역사를 통해서 확인해 보는 것입니다. Por eso, aunque parece algo muy básico hablar de la fe, es importante examinar y por eso conocer el poder de Dios, el poder que tiene Dios acerca de lo que menciona la Biblia. 자, 이제 성경을 찾아봅시다. Vamos a buscar en la Biblia. 자, 신명기 18장입니다. Deuteronomio capítulo 18, 21절과 22절입니다. del versículo 21 al 22. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Y si dijeres en tu corazón, ¿cómo conoceremos la palabra que Jehová no hubiere hablado? Cuando el profeta hablare en nombre de Jehová, y no fuere la tal cosa, ni viniere, es palabra que Jehová no ha hablado. Con presunción la habló aquel profeta. No tengas temor de él. 이 성경을 어떤 사람이 전해줬습니다. Una persona habló acerca de la Biblia.
이건 선지자를 통해서 기록한 말씀이고 Estas son palabras obviamente que Dios hizo escribir por medio de los profetas. 선지자들은 하나님께 먼저 말씀을 받아서 우리에게 전해줬거든요. Los profetas recibieron la palabra de Dios y luego lo predicaron a la gente. 이것은 하나님의 말씀이다라고 전해줬습니다. Dijeron, esto es palabra de Dios. 자, 하나님의 말씀이라고 전해줬다고 무조건 믿으라고 했습니까? ¿A qué dice que porque me dijeron que es palabra de Dios hay que creer sí o sí? 아닙니다. No, 거짓말을 하는 것일 수도 있어요. porque quizás me están diciendo mentiras. 여러분 멕시코 TV에도 기독교 채널이 있더라고요. Aquí en México vi también canales cristianos. 여러분 그런 채널 보신 적 있습니까? ¿Ustedes alguna vez vieron ese canal? 어떤 목사들이나 어떤 사람들이 나와서 막 설교도 하고 Vienen pastores, gente que está ahí predicando la palabra. 사람들을 불러 모아서 안수도 하고 기도도 합니다. Llaman a las personas enfrente, le hacen imposición de manos y oran por ellos. 손을 대니까 사람이 쓰러지는 거 보셨어요? ¿Ustedes vieron alguna vez que le ponen la mano sobre la cabeza y se desmayan? 어때 보입니까? ¿Cómo se ve eso? 하나님 기적 같습니까? ¿Creen que es milagro de Dios? 여러분도 한번 그런 거 받고 싶어하는 분 있어요? ¿Hay alguien de aquí que quiera recibir eso alguna vez? 한번 해볼까요? ¿Quieren que lo hagamos? 그렇게 쓰러져서 어떻게 됐다는 것입니까? Se desmayaron y ¿qué pasó? 병이 다 낫나요? ¿Se sanaron de la enfermedad por eso? 또 죽지 않고 영원히 사나요? ¿Que esas personas que recibieron eso se desmayaron y van a vivir eternamente sin morir? 아닙니다. No. 그래서 뭐 죄가 없어지나요? ¿Que haciendo eso se quita el pecado de esa persona? 쇼하는 거예요. Es un show eso. 그런데 그런 일을 하고 나서 Pero después de hacer esas cosas, 더 중요한 건 그 사람이 하는 말을 잘 들어봐야 돼요. uno tiene que escuchar después lo que predica esa persona que hace eso. 사람들은 그 장면을 보고 열광하고 Las personas ven eso y se emocionan 좋아하지만 y les gusta. 그가 하는 설교는 완전히 성경하고 다른 얘기를 하고 Pero todas las palabras que predica esa persona va en contra de la Biblia. 사람들이 그걸 못 알아봅니다. La gente no entiende eso. 정말 어리석어요. Son necios. 성경을 모르기 때문에 Como no conocen la Biblia, 그것이 속는 것입니다. eso es ser engañado. 성경은 뭐라고 되어 있습니까? ¿Qué dice la Biblia? 하나의 말씀이라고 아무리 해도 Que aunque digan que lo que han hablado es palabra de Dios, 우리가 그것을 어떻게 알겠느냐? aquí dice, ¿cómo conoceremos que es palabra de Dios? 의문을 갖는다는 것입니다. Que la gente puede tener dudas. 하나님 이걸 책망하지 않으셨어요? Dios no reprendió a estas personas. 정말 하나의 말씀이라면 Si realmente es palabra de Dios, 여기에 바로 증언과 성취함이 있어야 된다고 했습니다. tiene que haber cumplimiento y pruebas. 하나님의 말씀이라는 분명한 증거가 있어야지. Tiene que haber pruebas de que esto es verdadera palabra de Dios. 그런 증거가 없으면 하나님의 말씀이 아니라고 했습니다. Si no hay pruebas, no es palabra de Dios. 그러면 그 선자를 무시해야 됩니다. Entonces hay que menospreciar a ese profeta. 두려워할 필요가 없습니다. No hay que tener temor de él. 하나님은 우리에게 증거를 보이시는 분입니다. Dios es alguien que nos da las pruebas. 오늘 많은 사람들이 그것을 잘못 오해해서 Hoy en día mucha gente confunde esto 하나님을 억지로 믿으려고 노력합니다. y se esfuerza en creer a fuerza en Dios. 마음에는 의심이 있습니다. En el corazón tiene dudas. 의심은 어떻게 풀어집니까? ¿Cómo se quitan las dudas uno? 증거를 봐야 풀어지는데 Viendo las pruebas. 증거를 보지 않은 채 Pero sin ver las pruebas, 믿으라니까 le dice a uno que crea. 입으로는 믿는다고 하고 Con labios dice que cree 주님을 억셉다도 y 했습니다. acepta al Señor con los labios. 마음에는 확신이 없는 거예요. Pero en el corazón no hay seguridad. 마음이 변화가 되지 않고 El corazón no cambia. 행동도 안 바뀌는 거예요. Y menos sus obras. 우리는 증거를 확인해 봐야 됩니다. Nosotros tenemos que ver las pruebas. 어제 우리가 하나님을 믿지 못하는 이유 중에 Una de las razones por las cuales no podemos creer en Dios. 몇 가지를 얘기했습니다. Ayer hablamos unos puntos. 성경에 너무나 놀라운 이야기들이 있어요. Porque la Biblia menciona muchas historias increíbles. 성경 기록은 너무 오래된 기록이기 때문에 Obviamente la Biblia fue escrito a miles de años atrás. 마치 옛날의 전설처럼 생각하는 사람이 있습니다. Por eso cuando uno escucha las historias de la Biblia parecen leyendas. 그러나 성경과 다른 이야기는 전혀 다릅니다. Pero sin embargo, la historia que habla la Biblia con las cosas que hablan los mitos y leyendas del mundo son diferentes. 성경은 하나님 직접 하신 말씀과 이루신 역사를 기록하고 있습니다. La Biblia registra las palabras que Dios ha hablado y las cosas que de verdad ocurrieron en este mundo. 세상의 신화나 전설은 사람이 만들어낸 것들입니다. Las leyendas y mitos son creadas por los hombres. 그건 증거가 될 수 없어요. Eso no tienen pruebas. 그런 성경은 Pero la Biblia 다 증거가 있습니다. tienen pruebas. 자, 성경에 제일 믿기 어려운 사건 중에 하나가 Una de las historias que menciona la Biblia que es algo increíble de creer 지구를 하나님 완전히 멸망시킨 사건이었습니다. es cuando Dios una vez cubrió todo el mundo con agua. 지난 여름에 홍수가 나가지고
여러 사람이 물에 빠져 죽은 일도 있었죠. El verano pasado hubo mucha inundación y hubo en varios lugares que la gente se murió ahogado porque se inundó la casa. 해마다 비가 와서 사람이 그 물 때문에 죽는 일이 있습니다만은 En el mundo obviamente a causa de las inundaciones mucha gente muere. 성경에는 비교할 수 없는 큰 사건이 있었습니다. Pero la Biblia menciona algo mucho más grande que eso, 대홍수 사건이었죠. acerca del diluvio. 전 세계를 완벽하게 물로 담궜어요. Por completo se cubrió todo el mundo con agua. 다 죽었다는 것입니다. Significa que todos murieron. 딱 한 가족만 살았어요. Solamente una familia vivió. 누구죠? ¿Quién es? 잘 압니다. Lo sabemos bien. 하나님이 노아에게 방주를 짓게 했고 Dios le hizo construir el arca a Noé. 그 노아와 그의 아들 3명과 며느리 셋이 들어갔습니다. Entraron sus 3 hijos, su esposa y las esposas de los hijos. 그리고 전 지구상에 있는 동물의 암수 한 쌍씩을 이 방주에 태웠습니다. Y cada par de cada animal los metió en el arca. 이것이 창세기 6장, 7장, 8장, 9장까지 기록되어 있는 내용입니다. Esto lo dice de Génesis capítulo 6 al capítulo 9. 아주 중요한 사건이라서 여러 장에 걸쳐 성경에 기록되어 있습니다. Como fue un gran acontecimiento, por eso lo mencionan en varios capítulos. 왜 하나님 홍수를 일으켰고 ¿Por qué Dios hizo caer este diluvio? 그리고 홍수의 과정과 Y el proceso de ese diluvio. 결과 ¿Y cuál fue el 그리고 resultado? 그 후에 그 노아의 가족들이 어떻게 살았는지까지 자세하게 기록되어 Y 있습니다. menciona hasta cómo vivió después la familia Noé. 자, 왜 하나님이 세상을 멸하셨는지 그 이유가 성경에 기록되어 있습니다. La Biblia menciona acerca de la causa por la cual Dios juzgó el mundo. 그 이유는 이 세상에 죄악이 가득 찼기 때문입니다. Es porque estaba lleno de maldad este mundo. 창세기 6장 5절부터 En Génesis capítulo 6 del versículo 5 8절까지를 al versículo 8 제가 읽어보겠습니다. se los leo. Y vio Jehová que la malicia de los hombres era mucha en la tierra, y que todo designio de los pensamientos del corazón de ellos era de continuo solamente el mal. Y se arrepintió Jehová de haber hecho hombre en la tierra, y le dolió en su corazón. Y dijo Jehová: raeré sobre la faz de la tierra a los hombres que he creado, desde el hombre hasta la bestia, y hasta el reptil y las aves del cielo, porque me arrepiento de haberlos hecho. Pero Noé halló gracia en los ojos de Jehová. 자, 아담과 하와 이후로 사람이 계속 많아졌습니다. Después de Adán y Eva se multiplicó y obviamente la gente empezó a crecer la cantidad de habitantes. 하나님이 인간들에게 자유를 주었습니다. Dios le dio libertad a los hombres. 자기 운명을 자기가 스스로 결정할 수 있어요. Uno obviamente depende de uno el destino donde va 첫사람 uno. 아담부터 Desde Adán 지금 마지막까지 hasta hoy, 우리 모든 사람은 자유가 있어요. todos tenemos libertad. 하나님을 믿을 수도 있고 Podemos creer en Dios 하나님을 거절할 수도 있고 como rechazar. 올바로 믿을 수도 있고 Uno puede creer correctamente 잘못 믿을 수도 있어요. como creer de manera falsa. 착하고 선하게 살 수도 Uno 있지만 puede vivir siendo bueno, 그러나 죄를 짓고 악하게 살 수도 있어요. pero uno también puede vivir en el mal pecando. 인간을 강제로 하나님만을 믿게 하지 않습니다. Dios no obliga a fuerza a ninguna persona que crea en Él. 그런데 문제는 Pero el problema 그 자유를 잘못 사용하는 게 문제입니다. que la gente utiliza de mala manera esa libertad. 이 노아 때 사람들은 La gente de la época de Noé, 선 대신에 악을 택했습니다. en vez del bien, prefirieron vivir en el mal. 하나님 대신에 헛된 것을 의지했습니다. Más que en Dios, se apoyaron en cosas vanas. 다른 우상을 섬기고 Adoraron a ídolos 죄를 지었습니다. y pecaron. 하나님이 도저히 참고 견딜 수 없을 만큼 Dios ya no pudo aguantar más. 하나님은 오랜 시간을 기회를 다시 주었습니다. Dios le dio oportunidad varios años a esas personas. 노아를 통해서 전도도 했습니다. Por medio de Noé también hizo que se predicara la palabra, 사람들은 받아들이지 않았습니다. pero la gente no lo aceptó. 하나님 일에 아무 관심이 No 없었습니다. tuvieron interés en las cosas de Dios. 결국 하나님이 세상을 멸하기로 결정합니다. Dios decide destruir el mundo, 슬퍼하셨습니다. a que dice que le dolió en su corazón. 오직 노아만 하나님 보시기에 온전한 의인이었습니다. Pero solamente Noé halló gracia en los ojos de Dios. 하나님이 그래서 노아에게 말씀하십니다. Y Dios le dice a Noé 세상을 내가 멸하겠다. que va a destruir el mundo. 너와 가족은 살 수 있는 길을 가르쳐 주겠다라고. Pero le dijo que le iba a enseñar el camino para que Noé y su familia se salven. 그래서 이렇게 말씀하십니다. Por eso dijo así. 자, 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Hazte una arca de madera de gofer, harás aposentos en el arca, y la calafate harás con brea por dentro y por fuera. De esta manera la harás, de 300 codos la longitud del arca, de 50 codos su anchura, y de 30 codos su altura. 자, 이 방주라는 건 큰 배입니다. El arca es un barco grande.
보통 배는 노도 있고 혹은 모터가 있어서 스스로 갈 수가 있습니다. Hoy en día los barcos tienen sus motores, por eso es mucho más fácil movilizarlo. 그러나 이 방주라는 것은 Pero el arca, 노도 없고 no hay nada para remar, 모터가 없습니다. no hay motor. 그냥 떠 있을 수만 있는 거예요. Solamente sirve para estar flotando en el 그래서 agua. 상자처럼 생겼다고 해서 아르크라고 부르는 Le 겁니다. dicen arca porque tiene una forma de una caja. 그들의 운명은 하나님이 결정하는 것입니다. El destino de ellos dependía de Dios. 노아가 하는 일은 방주를 짓는 것입니다. Lo único que Noé tenía que hacer era construir el arca. 그런데 하나님은 정확한 규격을 말해줬습니다. Dios le dio las medidas exactas del arca. 여러분 길이와 넓이까지 정해졌어요. Aquí dice de que la longitud, la anchura y la altura. 그 제목은 잣나무입니다. Y la madera tenía que ser de gofer. 길이가 여기 300 큐빗이라고 되어 있는데 Aquí dice 300 codos la longitud. 그 원래 1코드는 되게 고대 사람들 손 끝에서 팔꿈치까지의 길입니다. En la época de antes lo medían desde la punta del dedo hasta el codo. Eso era un codo. 되게 사람의 키는 차이가 나도 팔꿈치 길이는 큰 차이가 안 납니다. Hay mucha diferencia a veces entre personas la estatura, pero de codo a esta distancia es casi 그래서 igual. 옛날 사람들이 그 정한 되게 규격이었습니다. Por eso esta era la medida que utilizaba la gente de antes. 그래서 메타법으로 오늘날 계산하면 Por eso si hoy lo calculamos a metros, 약 145m가 됩니다. equivale de longitud 145 metros. 엄청 길죠? Es bastante largo. 축구장보다 한 배 반이 큽니다. Es una cancha y media de fútbol. 그리고 옆으로는 23m. Anchura, aquí dice que es 50 codos, pero es 23 metros. 높이는 14m 정도입니다. Y de altura son 14 metros de hoy. 이 정도면 엄청나게 큰 배입니다. Es enorme el barco. 요즘에도 이런 배가 있으면 큰 배입니다. Hoy en día si existen estos barcos significa que son 근데 enormes. 이런 배를 지었던 노아 시대가 지금부터 약 5,000년 전 사건입니다. Esto ocurrió 5.000 años atrás. 이 방주를 짓는 게 보통 일이 아니었겠죠? No fue un trabajo fácil construir el arca 5.000 años atrás. 노아는 거의 100년간을 방주를 지었습니다. Noé construyó el arca durante 100 años. 노아와 그의 아들들과 Sus hijos, Noé, 그리고 방주를 짓기 위해서 많은 사람을 돈을 고용해서 샀을 y 것입니다. seguramente utilizó a mucha gente para que lo ayudara para 이 construir el 방주를 arca. 짓는 일은 정말 큰 일이었을 것입니다. Era un trabajo grande construir el arca. 비 올 조짐도 안 보였습니다. Ni siquiera parecía que iba a llover. 사람들은 노아의 말을 믿지 않았습니다. La gente no creyó en las palabras de Noé. 노아를 조롱했습니다. Se burlaron de Noé, 하나님 믿더니 미쳤다고. que ahora cree en Dios y está loco. 무슨 세상이 망할 비가 어디서 오느냐고. ¿De dónde va a caer esa agua que va a destruir el mundo? 믿지 않았습니다. La gente no creyó. 노아는 그 상황에서도 하나님의 말씀만을 믿고 방주를 지었습니다. Aún en esa situación, Noé solamente se apoyó en la palabra de Dios y siguió construyendo el arca. 방주가 다 완성되고 Cuando se terminó de construir el arca, 하나님이 그 짐승들을 한 쌍씩 다 보내주었습니다. Dios envió a cada par de cada animal hacia Noé. 아마 볼만했겠죠? Seguramente era algo visible, digamos que uno puede verse, al verse se puede sorprender. 한번 그 그림을 한번 보여드릴까요? Les voy a mostrar un dibujo acerca de eso. 이 방주가 지어지고 동물들이 그 방주라 나올 때 그 모습을 우리가 봤다면 정말 볼만했을 것입니다. Hubiera sido algo asombroso de ver si estuviéramos ahí presentes nosotros que venía cada par de cada animal y que se metían al arca. 자, 이건 그림입니다. Este es un dibujo. 자, 큰 방주가 지어지고 Se construyó el arca. 자, 동물들이 들어가고 있죠? Aquí van cada par de cada animal metiéndose al arca. 사람들이 이걸 볼 때 큰 구경 났을 거예요. Seguramente la gente estaba ahí alrededor mirando eso. 동물원이 필요 없겠죠? O sea, no se requería un zoológico ahí. 아마 다 구경했을 거예요. Porque todos libremente miraban a todos los animales. 웬일이냐? Y decían, ¿qué ocurrió aquí? 대단한 일이다. Algo asombroso, decía. 그럼 문제는 그들은 방주에 들어갔습니까? Pero el problema es que ellos entraron al arca, 들어가지 않았어요. la gente no entró. 자, 성경에 보면 이 방주가 완성되고 방주에 동물들이 들어가고도 노아는 사람들을 초청했습니다. La Biblia dice que después que construyó el arca y los animales iban entrando uno por uno, o sea, Noé siguió predicando, invitando a la gente a que entre. 나에게 방주에 들어가자. Decir, entren conmigo al 하나님이 arca. 분명히 말씀하셨다. Porque Dios lo ha dicho. 하나님은 거짓말하는 분이 아니다. Dios no es alguien que miente. 그러나 사람들은 Pero la gente 거절했습니다. rechazó. 아이고, 나는 장가 가서 새 집을 마련했어. Dice, no, yo acabo de casarme, tengo una casa. 집에서 더 살아봐야 돼. Tengo que seguir viviendo ahí. 나는 큰 땅을 사서 농사를 짓고 있는데 어디를 가? Yo tengo un gran terreno, cultivé mucho, tengo que estar ahí trabajando.
나는 재밌는 일이 많은데 tengo muchas cosas divertidas que hacer. 저 방주에 내 동물 데리고 동물 똥 치우기 싫어. Yo no quiero meterme ahí adentro del barco y limpiar los popós de los animales ahí adentro. 그들은 노아의 말을 듣지도 않았어요. La gente obviamente no escuchó la palabra de Noé. 어떻게 됐을까요? ¿Qué ocurrió? 결국 거절하자 방주의 문이 닫혔습니다. Ellos rechazaron y luego se cerró la puerta del arca. 성경에 보면 하나님이 문을 닫았습니다. La Biblia dice que Dios cerró la puerta del arca. 사람들은 이제 다 구경했을 거예요. La gente estaba mirando. 어떤 일이 벌어지나 A 보자. ver, veamos qué ocurre ahora. 그런데 비는 금방 내리지 않았습니다. La lluvia no cayó rápidamente. 성경에 보면 일주일 동안 아무 일이 없었습니다. La Biblia dice que durante una semana no pasó nada. 근데 일주일이 지나자 Pero pasando la semana, 갑자기 비가 쏟아지기 시작했습니다. empezó a llover. 보통 비가 아니라 물이 쏟아져 내렸습니다. No eran lluvias comunes, sino eran aguas que caían. 땅에 샘이 터져서 물이 땅으로 올라오기 시작했습니다. También las fuentes del abismo subieron hacia arriba. 여러분, 땅 속에 물이 있다는 거 여러분 아시죠? Ustedes saben que debajo de la tierra hay agua. 그래서 땅을 깊이 뚫면 물이 나옵니다. Cuando uno cava bien la tierra al profundo sale agua. 근데 노아 때는 모든 물이 다 쏟아져 나왔습니다. Pero en la época de Noé, toda esa agua del suelo subió hacia arriba. 하늘에는 물이 쏟아져 내리고 Del cielo también cayó agua. 이제 물이 차 올라오기 Y 시작했습니다. empezó a subir el nivel de agua. 그때 사람들이 어떤 생각했을까요? ¿Qué habrá pensado la gente en ese entonces? 노아의 말이 사실이었구나. Lo que dijo Noé era verdadero. 방주는 여전히 있었습니다. El barco, el arca todavía estaba ahí. 자, 그래서 방주로 찾아갔습니다. La gente fue hacia donde estaba el arca. 그런데 문이 닫혀 있어요. Pero la puerta estaba ya cerrada. 문을 Y 두드렸습니다. ellos empezaron a tocar la puerta. 노예, Decían, Noé, 문 좀 열어주시오. ábrenos. 노아가 안에서 들었을 겁니다. Noé seguramente de adentro escuchó. 누구예요? ¿Quién eres? 노아 친구 다윗이야. Soy tu amigo David. 근데 문이 안 열려요. Pero la puerta no se abrió. 좀 있으니까 장인이 왔어요. Y viene su suegro 노예 después. 문 좀 열어. Noé, ábrenos. 누구세요? ¿Quién es? 장인이야. Soy tu suegro. 장인 누군데? ¿Qué suegro? 장인 ¿Quién? 베드로야. Soy Pedro, tu suegro. 그럼 문이 안 열립니다. Pero no se abrió. 왜 안 열릴까요? ¿Por qué no se abrió? 안에서 문을 열 수가 없어요. De adentro no lo podían abrir. 성경에 보면 바깥에서 하나님이 닫았다고 돼 있어요. Porque la Biblia dice que Dios lo cerró de afuera. 여러분 하나님이 닫아버리면 Si Dios lo cierra, 사람이 열 수가 없어요. el hombre no lo puede abrir. 하나님은 충분히 기회를 줬기 때문에 Dios le dio tiempo suficiente para que ellos entren. 다시는 기회를 주지 않는 Y 것입니다. ya después no había más oportunidad para ellos. 아마도 방주 근처에 수많은 사람이 죽었을 것입니다. Seguramente mucha gente murió alrededor del arca. 기회 줬을 때 들어가지 않았던 사람들은 Gente que obviamente Dios le dio la oportunidad pero no entraron. 뒤늦게 후회하고 슬퍼했지만 Después se arrepintieron obviamente 들어갈 수 없었습니다. y no entraron. 결국 많은 사람이 죽었고 Mucha gente murió. 사람뿐 아니라 No solamente personas, 모든 생물이 다 죽었습니다. sino todo animal, toda bestia murió. 물속에 살 수 있는 생물 외에는 다 죽었다고 성경은 말합니다. La Biblia dice, excepto los peces, todos murieron. 그것이 성경의 내용입니다. Habla acerca de eso en la Biblia. 자, 성경을 찾아봅시다. Vamos a buscar en la Biblia. 창세기 7장 21절 Génesis 7, versículo 21. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Y murió toda carne que se mueve sobre la tierra, así de aves como de ganado y de bestias, y de todo reptil que se arrastra sobre la tierra, y todo hombre. 다 죽었죠? Todos murieron. 살아남은 것은 오직 방주에 탄 존재들 뿐입니다. Solamente las personas y los animales que están dentro del arca sobrevivieron. 8명과 8 personas. 그리고 모든 생물의 암수 한 쌍씩입니다. Y cada par de cada animal. 자, 지구는 완전히 물에 잠겼습니다. El mundo fue cubierto completamente de agua. 성경에 비가 쏟아진 날이 40일 밤낮이었습니다. La Biblia dice 40 días y 40 noches llovió. 여러분 시간으로 말하면 960시간 동안 계속 비가 온 거예요. Si en horas lo calculamos son 960 horas continuas que estuvo lloviendo. 대단했겠죠? Obviamente fue un gran diluvio. 그래서 지구가 완전히 덮였습니다. Por eso fue cubierto completamente toda la tierra. 자, 그런데 만일에 전 지구가 물이 덮인 채로 가만히 끝난다면 결국은 방주에 있는 사람도 죽을 거예요. Si el agua hubiera estado todavía ahí y el arca estuviera flotando en el agua y el agua no hubiera decaído, decrecido, entonces la gente del arca también hubiera muerto después de unos años. 왜 그렇죠? ¿Por qué? 먹을 게 없으니까. Porque no hay que comer. 방주에는 1년 동안 먹을 양식도 채웠습니다. En el arca también se metió alimento para comer durante un año nada 그러나 más. 계속 물이 잠겨 있다면 Pero si el agua seguía ahí creciendo, 결국은
다 죽게 될 거예요. La gente hubiera muerto ahí adentro 하나님 también. 그들을 방주에 태운 이유는 La razón por la cual Dios los metió al arca 그들을 통해서 다시 새로운 세상을 시작하기 위해서였습니다. es para que por medio de ellos empezar otra vez el mundo. 결국 방주에 물이 빠지기 시작했습니다. Empezó a decaer el agua. 지구를 덮었던 물이 점점 줄어들고 Esa agua que cubrió la tierra empezó a decaer. 어느 날 방주가 멈췄습니다. Y un día reposó el arca. 성경에 멈춘 사건이 기록되어 있습니다. La Biblia menciona dónde reposó. 자, 창세기 8장 3절과 4절입니다. Génesis capítulo 8, versículos 3 y 4. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Y las aguas decrecían gradualmente sobre la tierra, y se retiraron las aguas al cabo de 150 días, y reposó el arca en el mes séptimo, a los 17 días del mes, sobre los montes de Ararat. 성경에 보면은 비가 오고 나서 150 동안 방주가 떠다니다가 어느 날 멈췄습니다. Aquí dice, se retiraron las aguas al cabo de 150 días, y reposó el arca en los montes de Ararat. 그리고 그 뒤에 또 150일 지나서 Pasaron obviamente 150 días. 나중에 방주에서 나옵니다. Pasando después de 150 días, ellos salieron del arca. 거의 홍수의 기간이 약 1년이었습니다. Se puede decir que el diluvio en completo duró un año. 근데 여기 중요한 건 방주가 멈춘 장소가 여기 기록되어 있다는 Pero 거예요. aquí menciona específicamente dónde reposó ese arca. 아라рат산입니다. Montes de Ararat. 여러분 배는 원래 어디에 멈추죠? Por lo general, ¿dónde tienen que estar los barcos? 항구에 멈춥니다. En los puertos. 항구는 가장 낮은 곳이죠. El puerto es el lugar más bajo en realidad. 일반적으로 바닷물은 가장 낮은 곳에 있어요. Por lo general, el mar está en lo más bajo. 그렇죠? ¿Sí o no? 근데 이 방주는 높은 산에 멈췄습니다. Pero este arca quedó en lo más alto de un monte. 상식적으로 이해가 안 되는 Teóricamente es algo que uno no lo puede entender. 그러나 성경은 그것이 기록되어 있는 거예요. Pero la Biblia lo dice así. 자, 이 방주가 멈춘 이 산을 기억하십시오. Recuerden bien este nombre en donde reposó el arca. 정확한 날짜와 La fecha exacta, 정확한 장소가 성경은 기록되어 있습니다. el lugar exacto lo menciona la Biblia. 하나님은 정확한 분입니다. Dios es alguien exacto. 지어낸 이야기라면 이렇게 말할 수가 없어요. Si fuera una historia inventada, uno no puede decirlo con tanta exactitud, 실제로 있었던 사건이기 때문에 porque es algo que de verdad ocurrió. 이렇게 기록한 것입니다. Por eso lo dice específicamente con 이 los 사건은 약 detalles. 5,000년 된 사건이고 Esto ocurrió 5.000 años atrás. 이거를 기록한 사람은 모세였습니다. Y el que escribió esto fue Moisés. 지금부터 3,500년 전에 기록했습니다. Lo escribió 3.500 atrás a partir de hoy. 하나님이 이것을 불러주신 거예요. Dios obviamente le dijo que escribiera estas palabras. 자, 어떻게 됐나 봅시다. Vamos a ver qué ocurrió. 자, 중요한 건 이 홍수의 사건이 사실인지를 우리가 확인해 보는 것입니다. Lo importante es ahora ver y comprobar si realmente el diluvio sí ocurrió. 하나님의 말씀엔 증거가 있다고 그랬죠? Dijimos que en toda palabra de Dios tiene que haber pruebas. 증거가 없으면 이 말씀을 두려워할 필요도 없습니다. Si no hay pruebas, uno no tiene que tener temor de esta palabra. 먼저 아라랏 산이 어딘지를 확인해 봅시다. Vamos a buscar dónde está el monte de Ararat. 아라랏 산은 오늘날 터키에 있습니다. Monte de Ararat está hoy en día en lo que es Turquía. 자, 여기 보십시오. Veamos aquí. 자, 터키 보이시죠? Aquí ven Turquía. 그런데 터키의 동쪽에 있는 산입니다. Es un monte que está ubicado hacia el este de Turquía. 여기 보면 아라산이 있죠. Aquí está el monte de Ararat. 5,165m입니다. Tiene una altura de 5.165 metros. 이 지역에 아라랏 산 줄기가 봉우리가 있습니다. Aquí en este lugar uno puede ver el monte de Ararat. 제일 높은 산이 아라랏 봉우리가 5,165m입니다. Y la montaña más alta de esta zona es el Ararat, que tiene 5.165 metros. 북쪽은 러시아 땅이었고 Norte es Rusia. 동쪽은 이란 땅이 있고 Este es Irán. 서쪽이 터키입니다. Y después el oeste está Turquía. 이곳에 노예 방주가 멈췄다면 Si aquí reposó el arca de Noé, 증거가 남아 있어야겠죠? tiene que haber pruebas. 근데 물어봅시다. Les hago una pregunta. 노예 방주를 뭘로 만들었어요? ¿Con qué está hecho el arca de Noé? 고페알, Madera de gofer. 잣나무입니다. Es madera de gofer. 여러분 잣나무가 몇 년이나 갑니까? Una madera de gofer, una madera común, ¿cuántos años puede durar? 몇천 년 갈 수 있어요? ¿Miles de años? No. 몇백 년 지나면 썩어서 사라져 버립니다. Cientos de años y luego se descompone. 노예 방주가 이 산에 머물렀을지라도 Aunque el arca de Noé estuviera en este monte, 썩어서 사라져 버렸다면 si hubiera desaparecido con el correr del tiempo, 이
입증하기 어렵겠죠? Sería difícil comprobar lo que dice la Biblia. 근데 걱정하지 마십시오. Pero no se preocupen. 하나님은 안전하게 보관을 하셨어요. Dios lo guardó muy bien en ese lugar. 아라산이 어디 있는지를 보십시다. Veamos dónde está el monte, el arca de 어떻게 Noé. 생겼나 봅시다. Veamos el monte ahora. 자, 이게 바로 아라산입니다. Este es el monte Ararat. 산이 하얗죠? Es blanca. 자, 밑에 보면 초록색입니다. Abajo ustedes pueden ver plantas y pastos y hierbas. 즉 여름이지만 Es verano, 산은 이렇게 하얗습니다. pero la montaña sigue con nieve. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 높은 산이기 때문에. Porque es una montaña muy alta. 높은 산은 Las montañas altas, 항상 눈으로 덮여 있습니다. todo el año está cubierto de nieve. 이 산을 보니까 어디서 본 산인 것 같죠? Ustedes ven, esto es parecido a una montaña que ustedes ven siempre, ¿no? 무척 많이 본 산이죠? Muy familiar se les hace, ¿no? 자, 보세요. 이게 삐꼬대 오리사바입니다. Esto es Pico de Orizaba, 아주 비슷합니다. muy parecidos. 제가 이 멕시코에 와서 처음 이걸 봤을 때 깜짝 놀랐어요. La primera vez que yo vine aquí a México y vi el Pico de Orizaba, 아라산 여기도 있네. dije, aquí también está el monte Ararat. 그래서 제가 이름을 지어줬습니다. Por eso yo puse un nombre, 아, 몬테 아라트 앤 메이코. el monte Ararat en México. 근데 높이도 비슷해요. La altura es casi igual también. 거의 5,000m 이것도 높죠. Este también pasa los 5.000 그래서 metros. 산에는 항상 눈이 덮여 있습니다. Por eso siempre en el pico hay nieve. 요즘에는 뭐 거의 하얗습니다. Hoy en día en la montaña el pico de Orizaba está casi cubierto toda de nieve. 여름에는 많이 녹지만 그래도 끝 봉우리는 하얗습니다. En verano se derrite, pero siempre en el pico hay nieve. 아라산은 더 북쪽에 있기 때문에 El monte Ararat como está ubicado más al norte. 항상 눈에 덮여 있습니다. Por eso todo el año siempre hay nieve. 자, 노예 방주가 여기 멈췄다면 Si el arca de Noé reposó en este monte, 안전하게 보존될 수 있겠죠? seguramente puede estar aquí guardada muy seguramente aquí. 그렇죠? ¿Sí o no? 썩지 않겠죠? Y no se va a 우리 descomponer. 냉동실에 보관하면 오래 갑니다. Nosotros cuando metemos una comida en el congelador, duran varios días y más meses y están bien. 썩지 않죠? No se descompone. 어떤 것은요 살아나기도 합니다. Hay algunos que vuelven a vivir. 어떤 생선은요 Hay un pescado. 미꾸라지 설명 못하겠죠. 어떤 생선은요 Es un pescado, tiene una forma, no sé cómo le dice, de como de fuera de lombriz, pero es pescado. 급속으로 냉동을 시켜서 Que uno si lo congela bien, 냉동실에 넣었다가 uno lo mete en el congelador. 1년 후에 녹이면 Si pasa un año, uno lo deja afuera para que se descongele, 다시 살아납니다. vuelve a vivir. 분명합니다. De verdad. 사람은 그렇게는 안 되는데 El hombre obviamente es imposible que ocurra eso. 물고기 중에 그렇게 되는 물고기가 있어요. Pero hay peces que sí pueden hacerlo así. 자, 그만큼 얼음 속에 있으면 변화되지 않는다. Así significa que uno cuando mete algo en el hielo queda igual intacto. 자, 이 얼음 어디인가? En una parte de esta nieve, 노예 방주가 있을까요? ¿estará el arca de Noé? 성경이 사실이라면 Si la Biblia es verdad, 있어야 됩니다. tiene que estar ahí. 없다면 Y si no está, 성경을 믿을 수 없습니다. no puede uno creer en la Biblia. 자, 역사가 그것을 기록합니다. La historia lo dice. 노예 방주를 발견한 사람들의 많은 역사가 있습니다. Hay una historia de muchas personas que vieron el arca de Noé. 저는 최근의 스토리만 알려드립니다. Yo solamente le voy a mencionar de las historias de hace años atrás de las personas que sí vieron el arca. 여기 신문에 노예 방주를 발견한 기사들입니다. Son artículos de personas que encontraron el arca de Noé. 많은 사람이 노예 방주를 발견했습니다. Mucha gente descubrió el arca de Noé. 약 2,000명 사람이 역사 이래로 노예 방주를 발견했다고 합니다. 2.000 personas en esta historia de la humanidad, 2.000 personas vieron el arca de Noé. 얼어붙은 노예 방주라고 써 있습니다. Aquí dice el arca de Noé congelado. 이 사람은 프랑스 사람입니다. Es una persona de Francia. 실제로 이 사람은 얼음 속에 노예 방주를 잘라 가지고 왔어요. Esta persona cortó un pedazo de la madera que estaba ahí congelado en el monte Ararat y lo trajo. 이 노예 방주가 있는 지역은 사막 지역입니다. El lugar donde está el monte Ararat alrededores en realidad hay lugares desiertas también. 특히 가까운 지역에는 전혀 나무가 자라지도 않아요. En los alrededores de esa montaña en realidad casi no hay árboles. 특히 이 잣나무는 있지도 않습니다. Madera de gofer menos todavía. 그런데 이 나무를 잘라 가지고 Pero esta persona cortó este pedazo de la madera, 연구소에 보내서 연구를 했습니다. lo mandó a los laboratorios y se hizo una investigación. 틀림없는 노예 방주라는 것을 Y 입증했습니다. se comprobó que era la madera utilizada en el arca de 노예 Noé. 방주가 발견된 위치입니다. Esta es la ubicación donde se encontró el arca de Noé. 여기 보면은 많은 사람들이 가보고 있습니다. Mucha gente hoy en día sigue explorando esta zona.
자, 이 노아의 방주를 만든 나무 제목이 잣나무입니다. La madera que se utilizó fue madera de gofer. 이게 실제로 잘라온 노아의 방주의 모습인데 Esta es la madera real que se cortó del arca de Noé y en el monte Ararat. 나무 색깔인데 검지요? Ustedes pueden ver la madera que es color negro. 원래 잣나무는 검지 않습니다. La madera de gofer no tiene color negro. 근데 왜 검을까요? ¿Pero por qué tiene color negro? 성경에 보면 역청을 칠하라고 돼 있거든요. Porque la Biblia dice, la calafatearás con brea. 그것은 바로 방수제를 말합니다. Eso impide a que penetre el agua adentro. 그리고 잘 보면은 각이 져 있죠. Y uno puede ver que tiene una forma así, con Claro. angular. 둥근 통나무가 아닙니다. No es una madera redonda común y corriente. 이것은 사람의 손으로 깎아서 만든 나무라는 A que 것입니다. tenga esta forma del ángulo significa que alguien tuvo que haberlo cortado de esa manera. 그리고 5,000년 이상의 것으로 입증이 Y 됐습니다. se comprobó que esta madera tiene una antigüedad de 5.000 años. 자, 성경이 정확하게 맞는 거죠. Exactamente y coincide con lo que dice la Biblia. 노아의 방주를 발견한 기사들이 많이 나와 Hay 있습니다. muchos artículos de personas que descubrieron el arca de Noé. 그래서 노아의 방주는 사실로 있다고 말합니다. Por eso dice, el arca de Noé sí existe. 한꺼번에 수백 명이 발견한 사건이 있습니다. Hubo una vez cuando muchas personas a la vez fueron a buscar el arca de Noé. 1916년도에는 En 1916, 러시아 군인 150명이 동시에 발굴을 했습니다. 150 soldados rusos fueron a explorar esa zona. 그때 탐험 대장이 알렉산더 쿠어라는 사람이었습니다. El comandante que guiaba ese ejército era Alejandro. 네, 이거를 발견하고 나무를 잘라가지고 그 당시 러시아 황제인 니콜라스 황제에게 보고도 했습니다. Entonces lo que hicieron estos soldados, cortaron las maderas, se lo trajeron en ese entonces al emperador que era Nicolás. 이 사건 몇 달 후에 볼셰비키 혁명이 일어났습니다. Pero pasaron unos días, unos meses después de esto y cayó el comunismo. 공산주의자들은 하나님을 믿지 않죠. Los comunistas no creen en Dios. 그래서 이 사건을 감춰버렸어요. Por eso ocultaron esta verdad. 이때 발견한 군인들을 다 감옥에 집어넣어 A 버렸어요. todos los soldados que fueron a explorar esta zona lo encarcelaron. 근데 군인 중에 3명이 도망쳤습니다. Pero de esos soldados, 3 escaparon de la cárcel. 서방 세계로 도망쳐서 Ellos escaparon al exterior 자기들이 본 사건을 y 전했습니다. empezaron a hablar las cosas que ellos han visto del arca de Noé. 그래서 그 말을 들은 많은 사람들이 또 탐험에 나섰던 Y muchas 것입니다. personas que escucharon esas historias fueron a explorar esa zona. 제가 몇 가지 사진을 Les voy a 보여드리겠습니다. mostrar algunas de las fotos. 탐험가가 찍은 사진들입니다. Fotos reales que sacaron los que han explorado esa zona. 이 탐험가가 뒷배경으로 찍은 이 방주의 부분입니다. Esta es una persona, el explorador que exploró esa zona y sacó una parte del arca que se ve ahí afuera. 정확한 위치가 나오죠. Ahí se ve la ubicación. 항상 나오는 게 아니라 가장 더운 여름에 약간 빙선이 녹았을 때 앞부분이 나옵니다. El arca de Noé no está siempre expuesta en todo el año, sino en verano cuando hace mucho calor, un pedazo del arca siempre se ve. 여기도 자연의 통나무가 아니라 사람이 깎아 만든 그 나무가 여름 속에 보이죠. Aquí podemos ver de cerca esa foto, que no es una foto natural del tronco, sino que alguien le hizo esa forma rectangular del arca ahí. 자, 노아의 방주가 이제 묻혀 있는 부분입니다. Esta es la ubicación donde está sepultado el arca. 그러면 방주의 윗부분 창문 모습도 보이죠. Arriba se puede ver como ventanas. 보이십니까? No sé si pueden verlo bien. 자, 이것도 직접 찍은 사람, 하코파니아라는 어떤 사람이 찍은 이 사진입니다. Esta es otra persona que exploró la zona que sacó esta foto. 노아의 방주가 묻혀 있는 부분입니다. Esa es la ubicación donde ellos encontraron el arca de Noé. 이 부분이죠. Aquí se ve. 그리고 다른 부분입니다. 찍힌. Esta es otra parte del arca que se ve. 이것은 네덜란드 그 방송국에서 찍은 사진입니다. Esto es una foto que de un canal de los Países Bajos, ellos viajando por esa zona sacaron esta foto. 자, 그곳에 가본 목사님이 찍은 Un 사진입니다. pastor que visitó aquí, Turquía, y sacó esa foto. 실제로 그곳에 노아의 방주 국립공원이라는 그 방문 센터도 이렇게 만들어졌습니다. También aquí hicieron un centro, dice Parque Nacional del Arca de Noé. 자, 이 성경은 사실입니까? ¿La Biblia es verdad o no? 사실입니다. Sí es verdad. 근데 이 노아의 홍수 사건을 통해서
Pero a través de este acontecimiento del arca de Noé, 여러 가지 중요한 것이 입증됩니다. hay muchas cosas que se han comprobado también a la 현대 vez. 과학계에서 풀지 못하는 많은 문제와 수수께끼가 풀리는 것입니다. Había muchas, digamos, preguntas y dudas que tenían hoy en día muchos científicos, pero a través de estos descubrimientos ellos se sacaron de esas dudas. 이 아라라산에 노아의 방주에 있었다는 중요한 또 간접 증거가 있는데 Hay otra prueba muy importante 그 아라라산 위에서 많은 화석을 발굴해냈습니다. de que ahí en el monte Ararat encontraron muchos fósiles, 자, 그런데 무슨 화석이냐면 바다에 있는 생물 화석입니다. pero son fósiles marinos. 잘 보면 조개, Si pueden ver, son conchas marinas, 불가사리, 혹은 물고기, 생선의 화석입니다. todos de, digamos, fósiles marinos, peces. 여러분 어떻게 저 높은 꼭대기에 바다 화석이 나올까요? ¿Cómo desde lo más alto de una montaña uno puede encontrar fósil marino? 무엇을 뜻하죠? ¿Qué significa eso? 바닷물이 그곳까지 잠겼다는 것입니다. Que significa que una vez esa montaña también fue cubierta de agua. 그런데 제가 질문해 볼까요? Les hago una pregunta. 노아 홍수 때 아라라산만 덮였을까요? ¿Creen que solamente el monte Ararat fue cubierto de agua en ese entonces? 모든 세상이 다 덮였습니다. Todo el mundo fue cubierto de agua. 빅고 데오리 사바도 물론이고 Pico de Orizaba también. 세계 제일 높은 아라라산도 덮였습니다. El monte Ararat obviamente también fue cubierto de agua. 놀랍게도 전 세계 가장 높은 산에 다 이런 화석이 나온다는 En 거예요. todas las montañas más altas del mundo se encuentran fósiles marinos como 우리가 estas. 지리를 공부하면 Cuando uno estudia geografía, 전 지구가 물에 한번 잠긴 흔적이 있습니다. uno puede ver la estructura de muchos lugares en que sí muestran que se ha cubierto de agua esas 그리고 montañas. 그 홍수는 전 세계적이었고 O sea, fue algo mundial el diluvio. 지구를 완전히 변화시켰습니다. Y obviamente transformó el mundo por 그 completo. 이후로 곳곳에 석유나 석탄이 매장되었고 Después de eso, obviamente en varios lugares fue sepultado petróleo también 또 y 많은 fósiles. 화석이 나오는 Y 것입니다. salen muchos fósiles en varias partes del mundo. 노예 방주를 발견한 사람들이 쓴 책도 많이 있습니다. Hay muchos libros de las personas que han escrito acerca del arca de Noé. 여러 책이죠, 이것도 똑같은. Son varios libros que hablan acerca del arca. 그리고 더 놀라운 것은 Y también algo asombroso, 노예 방주의 그 모양 그대로 모형을 만들어서 연구한 결과 como resultado de un análisis que hicieron tipo un experimento del modelo del arca. 지금 전 세계 여러 종류의 배가 있습니다. En el mundo hay diferentes barcos. 현대 많이 쓰는 배와 Hay barcos que se utilizan más en el mundo, 노예 방주 구조와 똑같이 만들어 가지고 como también hay un barco que hicieron el experimento a la misma medida del arca de Noé. 실험을 해봤어요. Hicieron un experimento comparando con esa medida que se hizo un barco con los demás barcos del 바다 mundo. 속에서 어떤 배가 가장 안전할까? Hicieron el experimento de qué barco está más estable en el agua. 또 놀라운 것은 가장 센 파도 속에 모든 배가 침몰했는데 노예 방주만 침몰하지 않았어요. Todos los barcos, demás barcos, o sea, del mundo creado por los hombres, esos barcos quedaron o sea, inundados con el agua, pero sin embargo, el barco construido con la medida del arca de Noé quedó intacto ahí flotando en el agua. 파도가 43m짜리 파도가 와도 방주는 뒤집히지 않습니다. Y aunque venga una ola de 40 metros de altura, el barco no se da vuelta. 지구상에 40m 이상의 파도는 친 적이 없습니다. En el mundo obviamente nunca hubo una ola de 40 metros de altura. 우리 요즘에 그 종말에 관한 영화를 보면 Hoy en día nosotros vemos películas del fin del mundo 엄청난 파도가 치죠. y uno ve cómo las olas son muy altas. 그 노아 방주라면 Si fuera el arca de Noé, 그런 파도가 와도 안 뒤집힌다는 거예요. aunque venga esas olas altas, queda estable ahí. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 왜 그렇게 안전하게 ¿Por qué 만들었어요? creen que es tan estable? 누가 설계했습니까? ¿Quién lo diseñó? 그렇습니다. Porque lo hizo Dios. 하나님이 만드셨기 때문에. Dios lo hizo. 설계는 하나님이 했고 Dios hizo el diseño. 노아는 그대로 만들었습니다. Y Noé siguió tal como Dios lo ha diseñado y lo construyó así. 근데 또 어떤 분이 이런 걸 질문합니다. Hay otros que preguntan, 이 방주에 과연 세상의 모든 동물의 암수상상식이 들어갈 수 있을까요? ¿cómo fue posible haber metido a todos los animales, macho y hembra, de todos los animales del mundo dentro del arca? 가능해 보입니까? ¿Creen que fue posible o no? 가능합니다. Sí fue posible. 근데 혹시 의심하는 분이 계실까 봐 설명합니다. Pero les voy a explicar por si algunos tienen dudas. 이것은 동물학자들이 계산을 해봤습니다. La gente que estudia de los animales hicieron este análisis. 이 방주의 면적은 농구 경기장으로 하면 한 25개 정도의 크기입니다. O sea, equivale a un tamaño de 25 canchas de baloncesto el arca de Noé.
그리고 기차 화물칸으로 말하면은 Y si hablamos de vagones del tren, 약 600칸 정도가 들어갑니다. equivale más o menos a 60 vagones del tren. 600, perdón. 네, 600. 무척. 이거는 이 방주가 3층으로 되어 있습니다. Y el arca tiene 3 pisos. 거기에 동물을 다 집어넣습니다. Ahí metieron a todos los animales. 동물학자들이 연구를 해보니까 La gente que estudia acerca de los animales hicieron este análisis 지상에 있는 현재 생물을 다 집어넣어도 y dice que uno metiendo a todos los animales que hay en el mundo, macho y hembra, 절반도 안 들어가요. sobra más de la mitad, ni siquiera llega a la mitad para ocupar 지금까지 eso. 멸종한 동물까지 다 집어넣어도 Aún todos esos animales que hoy en día no existen. 절반이면 충분합니다. Dice que con solo la mitad del arca es suficiente. 나머지 절반은 그들이 먹을 양식과 노아의 가족들이 살 공간입니다. La otra mitad, obviamente, ellos pusieron alimento para todo ese año y estuvieron la familia de Noé ahí. 네, 어떤 분이 그걸 질문했어요. Y algunos hicieron esta 제가 pregunta. 언젠가 집회를 하는데 Una vez cuando hice un seminario así, 초등학교 학생이 질문을 했습니다. uno, obviamente, un estudiante de la primaria me hizo esta pregunta. 목사님, 방주에 공룡도 들어갔나요? Pastor, ¿en el arca entraron dinosaurios? 들어갔을까 안 들어갔을까? ¿Cree que sí entró o no? 들어갔습니다. Sí entraron dinosaurios. 그러니까 어떤 분이 그래요. Entonces algunos dicen, 공룡이 얼마나 큰데요? pero dinosaurios son enormes. 여러분 티라노사우루스 아십니까? ¿Conocen tiranosaurios, no? 저기 킹콩에도 나왔었죠. En King Kong en la película también salió. 그 티라노사우루스는 몸 길이가 한 10m가 넘습니다. Como 10 metros de su cuerpo. 엄청 커요. Es enorme. 자, 공룡들이 큰 공룡들이 많거든요. Hay dinosaurios enormes. 공룡 다 집어넣으면 뭐 꽉 찰 텐데요. Si metemos a todos los dinosaurios, no hay lugar, obviamente. 참 걱정이 많으세요. Entonces sé que el niño se preocupó por eso, a ver si había entrado o no. 여러분 공룡을 만일 내가 노아라고 합시다. Si yo fuera Noé, 1년 동안을 보살펴야 되는데 por un año tengo que criar esos animales adentro del arca. 공룡 한 쌍이면 됩니다. Tiene que ser solamente un par, macho y hembra de dinosaurio. 아미를 태우는 게 낫겠어요? 작은 새끼를 태우는 게 ¿Qué 낫겠어요? es mejor, meter a la mamá dinosaurio o a la cría dinosaurio? 작은 걸 태우면 되죠. A la cría. 여러분 공룡은 원래 새끼는 작습니다. La cría de los dinosaurios son pequeños. 10m가 넘는 공룡도 그 알은 일만해요. Aún esos dinosaurios que tienen una altura de 10 metros, el huevo de ese dinosaurio solamente equivale, es el tamaño de este vaso. 작아요. Es pequeño. 세계에서 제일 큰 알을 낳는 동물은 뭔지 아십니까? ¿Ustedes saben qué animal pone los huevos más grandes del mundo? 공룡이 아닙니다. No es el dinosaurio, 바로 타조입니다. el avestruz. 타조가 낳은 알이 공룡알보다 더 커요. El huevo del avestruz es mucho más grande que el huevo de un 그러니까 dinosaurio. 공룡 종류를 다 태우고도 방주에 채울 수 있는 것입니다. Por eso, aún metiendo a todos los tipos de dinosaurios, si se mete las crías, se puede meter a todos ellos. 동물학자가 계산을 했는데 Oye, la gente que estudia de los animales hicieron este cálculo. 동물의 크기가 다 다르잖아요. Todos los animales tienen diferente medida. 사자나 코끼리는 크지만 Supongamos que leones y elefantes son grandes, 고양이나 pero gatos, 쥐나 ratones, 토끼나 conejos 작잖아요. son pequeños. 그래서 평균 크기로 Por eso, en tamaño promedio, 양 크기로 했을 때 si hacemos un tamaño de una oveja, 12만 5천 마리를 태울 수 있습니다. pudieron meter 125.000 animales 충분한 공간입니다. y les sobró lugar. 대표적인 종류만 태우면 됩니다. Meten solamente a macho y hembra de cada 예를 animal. 들면 개를 태우는데 Supongamos que ponemos a un perro. 개도 종류가 많잖아요. Perros tienen muchas razas también. 무슨 종류가 있죠? ¿Qué tipo de razas hay de los perros? Muchas. 무차스. 큰 개도 있고 작은 개도 있어요. Hay algunos que crecen, son más grandes, otros más pequeños. 셰퍼드도 있고 Está el ovejero alemán. 그다음에 스피치도 있고 여러 종류의 개가 Hay 있어요. muchos tipos de animales, de perros. 다 안 태워도 됩니다. No es necesario meter a todas las razas de los perros, 모든 개 조상은 하나예요. porque en realidad hay solo un antepasado de los perros. 개 암수 한 쌍만 씌우면 됩니다. Solamente meter a un perro macho y hembra. 거기서 모든 종류의 개가 나온 거예요. De ahí han salido todas las razas hoy ustedes que ven de los perros. 고양이도 한 쌍만 태우면 되는 거예요. Gatos también se mete a un par macho y hembra de los gatos. 충분하죠? Y es suficiente para meterlos. 네, 이것은 동물학자들이 연구를 해봤습니다. Estos son cálculos que hicieron la gente que estudia los animales. 그래서 이건 신문 기사였습니다만 Y esto salió en un artículo periodístico. 지구 현재 동물의 3배를 태울 수 있을 만큼 충분하다고 Que 말합니다. el arca de Noé es suficiente capacitado para meter a todos los animales del planeta 3 veces.
그리고 전 지구는 홍수의 흔적이 그대로 남아 있습니다. Y en el mundo se pueden ver huellas de ese diluvio. 대표적인 게 미국의 그랜드 캐년입니다. Uno de los lugares que representa eso son los cañones grandes de Estados Unidos. 엄청난 계곡이 있어요. Aquí se puede ver esta estructura enorme. 지금 흐르고 있는 강줄기는 아주 작습니다. El río que corre hoy en día en este lugar es muy pequeño. 과거에 언젠가 큰 물이 지나간 흔적입니다. Hay muchas pruebas aquí que se puede ver de que sí pasó un diluvio por estas 그리고 montañas. 홍수의 결과로 많은 퇴적암의 화석층이 생겨 있습니다. Por eso aquí se pueden ver capas y estructuras que se han formado debido a ese diluvio. 뿐만 아니라 남미의 제일 높은 산 안데스 산맥에도 산의 조개 화석이 나옵니다. También hoy en día aquí en América del Sur, en la cordillera de los Andes, se encuentran fósiles marinos. 그것은 안데스 산도 바다에 잠겼다는 뜻입니다. Eso indica que también la cordillera de los Andes fue un día cubierto con agua. 더 놀라운 것은 히말라야 산맥도 이렇게 바다에 잠긴 흔적이 그대로 남아 있습니다. También esta montaña Himalaya, también aquí se encuentran fósiles marinos. 자, 성경은 사실입니까? ¿La Biblia es verdad o no? 그리고 여러분 공룡을 같이 실었다니까 어떤 사람은 거기서 헷갈리는 분이 있습니다. Hay alguna gente que confunde si realmente metieron dinosaurios o no en el arca. 오늘 학교에서 잘못 가리키는 이론이 있습니다. Hay una teoría que hoy en día en la escuela se enseña mal. 인간의 기원에 대해서 Acerca de los hombres hablan. 성경은 하나님이 모든 걸 창조하셨고 La Biblia dice que Dios ha creado todas las cosas 사람도 처음부터 만드셨다고 y 말하지만 que Dios creó al hombre 요즘에 también. 학교 가면 과학 시간이라는 게 있는데 Pero nosotros vamos a la escuela y tenemos una clase 이상한 걸 배우고 있습니다. que nos enseñan algo diferente a la Biblia. 전 세계에서 가리킨 지가 불과 한 50년밖에 안 됐어요. Hace 50 años atrás que se empezó a estudiar, a enseñar esto en las escuelas. 100년도 안 됐습니다. Menos de 100 años. 진화론이라는 것입니다. ¿Qué es la teoría de la evolución? 아십니까? Ustedes lo conocen. 앞에 학생들이 있는데 Sé que aquí hay estudiantes. 진화론 배웠죠? ¿Estudiaron de la teoría de la evolución en la escuela o no? 진화론에 따르면 인간의 조상은 누굽니까? Conforme a la teoría de la evolución, ¿quién sería nuestro antepasado? 모노? ¿Los monos? 챔팬지? ¿Chimpancés? 고릴라입니까? 모노? ¿Gorila? ¿Qué monos? 원숭이라고 가리켜요. Nos dicen que venimos de los 사실은 monos. 원숭이의 조상은 물고기고 Y que dice que el antepasado de los monos son los 더 peces. 올라가면 돌멩이, 화학 물질이 변화됐다고 Y 말합니다. que dice que una piedra se ha transformado a que se formara en pez y así para llegar a ser mono y 그게 hombre. 몇 억 년이 지나서 Son millones, billones de años que han pasado ese proceso. 조금씩 Y 변해가지고 fueron transformándose. 사람이 됐다는 이론입니다. Y es la teoría que dice que así hoy en día se llegó a ser hombre. 그거 믿는 분 계신가요? ¿Hay alguien que crea en eso aquí? 혹시 마음으로는 계신지 몰라요. Quizás con el corazón, no sé si habrá algunos que crean en eso. 분위기가 그래서 말을 못하는 분이 있을지도 Y 몰라요. quizás como la mayoría dice que no, por eso quizás no lo está diciendo. 그런데 그 이론은 허구적이라는 것이 입증됐습니다. Pero se comprobó que esa teoría es falsa. 그 이론에 의하면 Acerca de esa teoría, 공룡은 인간보다 훨씬 오래전에 이 세상에 나타났다가 사라집니다. conforme a esa teoría se dice que los dinosaurios vivieron muchos años atrás que los hombres y luego desaparecieron. 공룡이 지구상에 번성했던 시기는 3억 년 전입니다. Se dice que fue 300 millones de años atrás que surgieron los dinosaurios. 인간이 나타난 건 훨씬 이후입니다. Y los humanos surgieron mucho tiempo después. 거의 3억 년이 지난 다음에 약 200만 년 전에 인간이 탄생했다고 Y 가리킵니다. que se dice que tuvieron que pasar otros 300 millones de años para que surgieran los hombres. 제가 이런 이야기는 학생들이 많이 모였을 때 주로 가리키는 내용입니다만 Por general estos temas yo hablo más que nada cuando hago un seminario para estudiantes. 참고로 이렇게 말씀을 드렸어요. Pero bueno, lo dije aquí porque hay algunos estudiantes. 그런 세상적인 이론에 의하면 Acerca de esa teoría creada por el hombre. 공룡과 인간은 동시에 살 수 있습니까 없습니까? Según esa teoría de la evolución, ¿hombres y animales pudieron haber vivido juntos en el mismo tiempo o no? 불가능한 거예요. Para ellos es imposible. 그러니까 노아가 방주에 공룡을 태울 수도 없다는 이론입니다. Por eso ellos dicen que en el arca dinosaurios era imposible que estuvieran adentro. 그것이 잘못된 이론입니다. Pero es una teoría falsa. 제가 진화론이 틀렸다는 자료와 증거는 너무나 많이 갖고 Tengo 있습니다. muchas pruebas para mostrarles acerca de que es falsa esa teoría. 근데 중요한 것은 화석 자료입니다. Pero lo más importante son los fósiles que hoy en día uno encuentra. 진화론자들은 자기에게 유리한 화석을 만들어서 그걸 조작합니다만은 La gente que cree en la teoría de la evolución, ellos utilizan fósiles a su medida y ellos mismos crean ese fósil. 진실을 감출 수는 없는 것입니다. Pero nadie puede ocultar la verdad. 과연 인간과 사람이 홍수 이전에 같이 살았다는 증거가 있느냐? 또 Si de verdad hay evidencias 그리고 홍수 때
만일에 인간과 공룡이 같이 살았다면 같이 죽은 증거가 있는지를 조사해 봤습니다. Si de verdad hay evidencia de que los humanos pudieron vivir junto con los dinosaurios y si realmente ocurrió el diluvio, ambos tienen que haber muerto al mismo tiempo. 미국에서 그런 화석 무덤이 Y 발견됐습니다. en Estados Unidos se encontraron fósiles de eso y huellas. 이것은 텍사스주에서 발견된 것입니다. Esto se descubrió en el estado de Texas. 원래 멕시코 땅이었죠? Texas era parte de México antes. 그곳에 발견됐는데 Ahí se encontró. 잘 보면은 공룡이 지나간 발자국이 있습니다. Aquí se pueden ver huellas de dinosaurios. 그리고 동시에 사람이 지나간 발자국도 찍혀 있습니다. Pero al mismo tiempo uno ve huellas de humanos. 동시에 같이 살은 거예요. Significa que en el mismo tiempo vivieron juntos. 더욱 놀라운 것은 Algo también más asombroso, 몇 미터 옆에 공룡의 뼈다귀 화석들이 발견됐습니다. unos metros ahí, de cerca de ahí, encontraron huesos de dinosaurios. 근데 동시에 한쪽에는 사람의 뼈들이 화석으로 되어 있습니다. Pero al mismo tiempo encontraron huesos humanos al lado. 무엇을 의미합니까? ¿Qué significa eso? 노아 홍수 때 Que cuando cayó el diluvio, 한쪽에는 공룡도 죽었고 murieron en el mismo lugar los dinosaurios, 한쪽엔 사람도 죽은 것이. como también los humanos en el mismo lugar. 놀라운 증거입니다. Esto es una prueba. 진화론자들은 이것을 전혀 설명하지도 못해요. La persona que cree en la teoría de evolución, ellos no pueden explicar acerca de esto, 이런 자료를 절대 보여주지도 않습니다. ni menos van a mostrar acerca de esto. 그러나 이런 증거가 있어요. Pero sí hay pruebas 성경적인 것입니다. que son bíblicas. 그래서 이런 화석들을 보면은 공룡과 사람의 발자국이 동시에 찍혀 있습니다. Aquí se puede ver al mismo tiempo al lado la huella de pie de una persona y de un dinosaurio. 자, 여러 가지 증거들이 너무나 많이 있습니다. Hay muchas pruebas. 그래서 노아의 홍수의 사건을 통해서 Por eso, por medio del diluvio de Noé, el arca de Noé, 많은 증거들이 많은 인류 지구의 역사상에 이 의문들이 풀리는 것입니다. uno puede empezar a sacarse todas esas dudas que tenía acerca de 이 많은 eso. 석이 어떻게 형성되었는지, De cómo hoy en día surge el petróleo, 지구의 기후가 어떻게 바뀌었는지, de cómo ha cambiado el clima hoy en día en el 왜냐하면 mundo. 홍수 이전에 사람들이 오래 살 수 있는 좋은 환경이었습니다. Porque antes del diluvio la gente vivía muchos años porque vivían en un ambiente cálido. 하늘에 지구를 덮었던 물층이 있었고 Antes había una capa de agua que cubría la tierra. 그것 때문에 사람들이 오래 살 수 Y 있었습니다. gracias a eso la gente vivía muchos años. 과거에 얼마나 오래 살았는지 여러분 궁금하십니까? ¿Ustedes quieren saber la gente cuántos años vivía en la época de antes? 우리 조상 아담이 몇 살까지 산지 아세요? ¿Ustedes saben cuánto vivió nuestro antepasado Adán? 930살을 살았어요. 930 años. 믿어집니까? ¿Sí lo creen? 저는 이거 도저히 안 믿어졌어요. Yo al principio no podía creer en esto. 그 아담의 아들 중에 셋은 912살을 살았고 Uno de los hijos de Adán, Seth, vivió 912 años. 가인이라는 사람은 910살을 살았고 Una persona llamada Cainán vivió 910 años. 야렛은 962살. Jared vivió 962 제일 오래 años. 산 사람 모두셀라인데 La persona que vivió más años es Matusalén. 무려 969세입니다. Vivió 969 años. 자, 과학을 좀 공부한 사람들은 Gente que estudia de la ciencia 이 성경을 보자마자 덮어버립니다. lee esta Biblia, estos versículos y lo tapan. 완전히 소설이구만. Porque dice, esto es pura leyenda. 그럴 수 있겠죠. La gente que estudia la ciencia no cree en 네, esto. 우리 생각이 안 맞으니까. Porque conforme a la cabeza de ellos no lo entienden. 이것이 바로 이 성경이 우리가 인간이 지은 책이 아니라는 걸 알 수 있어요. Con esto podemos saber que este libro, esta Biblia no fue escrita por hombres. 누가 인간이 거짓말로 하나의 말씀을 만든다면 Si una persona hubiera escrito esta Biblia, obviamente de mentira, 거짓말도 적당히 해야 사람들이 믿는 거예요. uno cuando miente tiene que hacerlo que sea creíble la mentira. 그렇지 않습니까? ¿Sí o no? 뭐 한 100살 살았다든지 O decir vivieron 100 años. 좀 가정에서 150살 살았다. O quizá exagerando un poco más 150. 그래도 잘 안 믿을 텐데. Aún con eso la gente quizás no cree. 900년 살았다. Pero le dice 900 años. 지금보다 10배도 더 살았어요. 10 veces más de lo que es hoy en día. 믿어집니까? ¿Lo pueden creer ustedes? 못 믿는 거예요. La mayoría de gente no cree por eso. 그러나 여기 정확하게 기록이 돼 있어요. Pero la Biblia le dice con exactitud, o sea, la edad que tenía cada uno de 여러분, ellos. 이것을 그냥 억지로 믿으면 절대 안 믿어지는 겁니다. Uno si quiere creer a fuerza porque lo dice la Biblia, es difícil creerlo esto. 놀라운 것은 성경에 이렇게 항상 오래 살았던 것이 아니라 La Biblia dice también que no siempre vivieron tantos años. 홍수 이후에 사람의 수명이 팍 줄어듭니다. Después que cayó el diluvio, también cayó el promedio de vida de las personas. 지금부터 3,500년 전에 살았던 모세는 120살을 살았어요.
3.500 años atrás que vivió Moisés, Moisés vivió 120 años. 너무나 차이가 많이 나죠? Hay mucha diferencia. 그리고 여호수아라는 사람 110살을 살았고 Josué vivió 110 años. 비교적 오래 살은 엘리는 98세를 살았고 Elí vivió 98 años. 우리가 잘 아는 유명한 다윗 왕은 70살밖에 못 살았어요. El rey David, que tanto conocemos, vivió solamente 70 años. 그리고 그 당시에 말하기를 평균 수명이 7, 80년이라고 말했습니다. Por eso él dijo, los días de nuestra edad son 70 años y sin los más robustos 80 요즘 años. 우리의 수명하고 똑같죠? Promedio de vida como hoy en día es. 왜 이런 차이가 나는 걸까요? ¿Por qué hay tanta diferencia? 그것이 성경에 답이 있다는 거예요. La Biblia tiene la respuesta. 성경에 보면 노아 홍수 이전에 지구의 환경이 완전히 달랐습니다. La Biblia dice que antes del diluvio el mundo era diferente a lo que es hoy. 하늘에 특별한 층이 있었습니다. Había una capa 자, especial. 이게 지구라면 Si está la tierra, 하늘 위에 물층이 이렇게 있었습니다. arriba de eso había una capa de agua. 이것은 지구를 안전하게 보호해주는 보호 장치와 같아요. Era como una capa que protegía la tierra. 우리도 지금 비가 오니까 집 안에 있잖아요. Como llueve, nosotros estamos debajo de este techo. 천장이 비를 막아주고 El techo es lo que cubre a que nosotros nos mojemos. 추위를 막아주죠. Cubre el frío también. 창문도 이렇게 닫아놨죠. Hay ventanas cerradas. 이 안에 있으면 덜 춥습니다. Cuando estamos adentro hace menos frío. ¿Escuchó? ¿Sí o no? 바깥에 매일 산다면 어떻게 될까요? Si alguien viviera afuera, ¿cómo podría vivir? 금방 병에 걸려 죽을 거예요. Se enfermaría y se muere quizás. ¿Escuchó? ¿Sí o no? 바로 이 노아 홍수 이전에 있었던 물의 층이 바로 그런 겁니다. Así era la función que tenía esta capa de agua antes de que ocurriera el 창세기 diluvio. 1장에 보면 둘째 날 하나님이 이 궁창 위에 물을 만드셨습니다. En Génesis capítulo 1, versículo 2 dice que Dios creó este fundamento de agua. 놀라운 것은 과학자들이 이것을 인정합니다. Y los científicos obviamente comprobaron eso. 하늘에 투명한 수막이 있었다고 과학자들이 말합니다. Que había una capa transparente de agua que cubría la tierra. 그래서 지구가 특별한 환경이었어요. Por eso era un clima muy diferente a lo que es hoy en día. 이렇게 하면 너무 추운 것도 없고 더운 것도 없습니다. Teniendo esta capa no hay lugares extremadamente fríos ni calurosos. 자, 특히 이런 환경이 되면 태양으로부터 오는 나쁜 자외선이나 방사선이 완전히 차단이 됩니다. Cuando obviamente cuando esta capa de agua, los rayos salen, los malos rayos del sol no penetran directamente al mundo, sino que se desvían. 전 지구의 모든 생물이 잘 살 수 있습니다. Por eso todos los animales, los seres vivos del mundo pueden vivir varios años. 지금 북극이나 남극에 살지 못하죠. Hoy en día en polo norte y sur no puede haber vida. 그런데 이 당시에는 다 살 수 있었습니다. Pero en ese entonces no existían polos y 그리고 todos los animales vivían en todos 사람이 lados. 오래 살 수 있었다는 Y 겁니다. los hombres vivían varios años. 그런데 노아홍수 때 이것이 다 쏟아져 버린 겁니다. Pero obviamente esta capa de agua cayó cuando vino el diluvio. 그래서 지구가 완전히 바닷물에 잠겼고 Por eso el mundo fue cubierto de agua 환경이 완전히 바뀌어 버렸습니다. y cambió completamente el clima. 북극과 남극은 너무 춥고 Ahora el polo sur y norte hace mucho frío 적도는 너무 뜨겁습니다. y hay lugares que son muy calurosos. 사람의 수명도 확 줄어들어 Y 버렸습니다. empezó a caer de repente el promedio de vida. 이것이 오늘날의 상태입니다. Esta es la condición hoy en día. 지구를 덮었던 물은 어디로 갔을까요? ¿Dónde se habrá ido esa agua que cayó en el diluvio? 여기 보면은 사람이 빨리 늙는 이유가 태양 광선의 탓이라고 말합니다. Este artículo que dice que la causa del envejecimiento de la piel es el rayo solar. 노아 홍수 이후에 사람의 수명이 줄어들었다고 말합니다. Después del diluvio se dice que se acortó el promedio de vida. 그리고 어느 과학자가 말하기를 사람의 수명 900살이 가능했다는 겁니다. Un científico dice que sí fue posible que el hombre antes viviera 900 años. 노아 홍수의 그런 환경이라면 가능하다는 것입니다. Que cuando fue antes que caiga esa capa de agua en la época de Noé, sí fue posible vivir eso. 그리고 지구를 덮었던 그 물은 남극과 북극의 얼음으로 탁 주님이 쌓아놨습니다. Y el agua que cubrió la tierra en el diluvio, toda esa agua está congelada hoy en día en el polo norte y polo sur. 제가 몇 년 전에 카나다를 갔습니다. Hace años atrás que fui a Canadá, 미국 북미에는 제일 높은 산이 로키산입니다. en Norteamérica, digamos en la parte del norte, la montaña Rocky es una de las más altas. 이 높은 산에서도 이런 화석들이 나왔습니다. Aún en esa montaña alta se encontraron estos fósiles. 전 지구가 홍수로 덮였다는 증거입니다. Eso es prueba de que todo el mundo fue cubierta de agua. 성경은 사실입니다. La Biblia habla la verdad. 이 노아의 홍수 사건은 Este acontecimiento del diluvio en la época de Noé 놀라운 증거를 너무나 믿을 만한 증거를 보여주는 것입니다. nos dan pruebas de que Dios de verdad vive. 네, 우리 생각해 봅시다. Pero pensemos esto. 왜 하나님 이때 세상을 물로 멸하셨죠? ¿Por qué Dios juzgó con agua al mundo en ese entonces? 사람들이
하나님의 말씀을 불신했기 때문입니다. Porque la gente desobedeció a la palabra de Dios. 죄를 지었기 때문입니다. Porque pecaron. 그들은 하나님의 말씀을 듣지 않았습니다. Ellos no escucharon la palabra de Dios. 그들은 오로지 육신에 먹고 사는 문제에만 관심이 있던 것입니다. Solamente se preocupaban de qué comer, de qué beber y vestirse. 근데 마지막 시대도 그렇게 될 것을 성경은 경고하고 있습니다. Pero la Biblia nos da una advertencia que va a ocurrir lo mismo en los tiempos del fin. 오늘날은 노아 때보다 좀 나을까요? ¿Creen que hoy en día el mundo es un poco mejor que en la época de Noé? 지금 저 생각은 노아 때 이상입니다. Hoy en día es peor la maldad que hay en el mundo. 예수님이 말씀했습니다. Jesús lo ha dicho, 예수님이 다시 오실 것이라고 que Él va a volver otra vez. 세상 끝에 오실 것이라고 Va 말씀했습니다. a venir en el fin del mundo. 근데 예수님이 다시 오실 때에도 Y cuando venga el Señor, 세상이 비슷할 것을 얘기했습니다. dice que el mundo va a ser parecido a lo que ocurrió en la época de Noé. 마태복음 24장입니다. San Mateo 24, versículo 37-39. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Mas como en los días de Noé, así será la venida del Hijo del Hombre. Porque como en los días antes del diluvio, estaban comiendo y bebiendo, casándose y dando en casamiento, hasta el día en que Noé entró en el arca. Y no entendieron hasta que vino el diluvio y se los llevó a todos. Así será también la venida del Hijo del Hombre. 자, 예수님이 다시 오실 때도 이러할 것이라고 말했습니다. Que la venida del Señor también así será, dice. 여기 먹고 마시고 시집가고 장가가다는 것이 무엇입니까? ¿Qué significa que estaban comiendo, bebiendo, casándose y dando en casamiento? 여러분, 먹고 마시고 시집가는 게 죄입니까? ¿Comer y beber es pecado? 큰 죄가 아닌 거죠? Parece que no es pecado. 근데 왜 하나님이 세상에 이럴 때 멸했다고 돼 있습니까? Porque dice que ellos estaban diciendo esas cosas y Dios juzgó al mundo, aún esa gente cuando estaba haciendo esas cosas. 이것이 그들의 관심의 전부였다는 겁니다. Porque el interés de ellos estaba solamente en el comer y beber. 육신의 일만에 관심이 있었다는 거예요. Tenían interés solamente en lo material, en lo físico. 하나님이 하시는 일에 관심이 없고 No tenían interés en las cosas de Dios. 영원한 것에 관심이 없는 No 거예요. tenían interés en lo eterno. 그저 먹고 사는 일에 세상 Solamente- 즐기는 일에 관심이 있는 거예요. Solamente en disfrutar el mundo, el comer y el beber. 그래서 죄를 짓게 되는 것입니다. Por eso pecaron. 그래서 하나님과 멀어지는 것입니다. Por eso se alejaron de Dios. 그래서 하나님이 심판하시는 거예요. Por eso Dios los juzgó. 하나님은 Y 경고하셨습니다. Dios dio esta advertencia. 노아 때는 물로 세상을 멸하셨지만 Que en la época de Noé Dios juzgó al mundo con agua. 마지막 때는 불로 멸하실 Pero 것이다. en los últimos tiempos va a ser con fuego. 더욱 무섭죠? Da más miedo todavía. 자, 제가 읽어드리겠습니다. Se los leo estos versículos. Por lo cual el mundo de entonces pereció anegado en agua, pero los cielos y la tierra que existen ahora están reservados por la misma palabra, guardados para el fuego en el día del juicio y de la perdición de los hombres impíos. 야, 성경은 분명히 불로 멸한다고 말씀을 La Biblia dice que va a ser destruida con fuego. 세상을 불로 심판하는 거 가능할까요? 불가능할까요? ¿Creen que es posible juzgar al mundo con fuego? 여러분, 불과 100년 전만 해도 시- 세상을 불로 멸한다면 믿지 못했을 것입니다. 100 años atrás la gente no creía que el mundo podía ser destruido con fuego. 그러나 지금은 Pero ahora 그걸 충분히 믿을 수 있는 증거가 있습니다. hay suficientes pruebas de que sí es posible. 하늘에서 불이 안 쏟아져도 O sea, del cielo no va a caer el fuego. 인간이 만든 불만 가지고도 Con solamente ese fuego creado por los hombres. 지구를 100번 이상 불태울 수 있는 무기가 있습니다. Tienen armas poderosas para quemar 100 veces el mundo. 뭐죠? ¿Qué es eso? 핵무기입니다. La bomba nuclear. 성경 여러 번 그 말씀을 En 경고했습니다. varias partes de la Biblia Dios ha dicho eso. 마지막 때는 세상을 불로 멸한다고 했습니다. Que en los últimos tiempos Dios va a juzgar el mundo con agua. 근데 그 불은 인간이 con fuego, 스스로 perdón. 만든 불입니다. Y es un fuego creado por el hombre. 이사야 50장 11절을 보시면요. Isaías 50, versículo 11. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. He aquí que todos vosotros encendéis fuego y os rodeáis de teas. Andad a la luz de vuestro fuego y de las teas que encendisteis. De mi mano os vendrá esto. En dolor seréis sepultados. 너희들의 불이라고 되어 있습니다. Lo llama vuestro fuego. 너희들이 준비한 불이라고 했습니다. El fuego que vosotros encendisteis. 인간들이요 Los hombres 스스로 죽을 무기를 만든 거예요.
han creado armas para matarse a sí mismos. 미국과 러시아는 물론이고 Estados Unidos y Rusia obviamente, 많은 나라의 핵무기를 만들었습니다. pero en varias partes del mundo países tienen armas nucleares. 인도, 파키스탄, India, Pakistán, 북한 같은 Corea del Norte. 작은 나라도 핵무기가 있어요. Aún países pequeños tienen armas nucleares. 그 핵무기는 몇 개만 터뜨려도 완전히 불바다가 됩니다. Con explotar solamente un par de esas bombas nucleares, todo el mundo queda cubierto de fuego. 여러분 그 핵무기는 마치 시한폭탄과 같습니다. Es como un arma, una bomba, digamos, de tiempo. 시간이 되면 결국 터지는 거예요. Y cuando llega a la hora, va a explotar. 그런데 핵무기 터지기 불과 여기 보면 7분 전입니다. Aquí dice que 7 minutos antes de que llegue ese fin. 미국의 노벨 물리학 수상자 이 교수님이 시카고 대학에 있는 인류 멸망의 시계입니다. Esto está en la Universidad de Chicago. Esta persona es una persona que ganó premio Nobel de Biología y está controlando este reloj ahora. 전에 9분 전이었는데 7분 전으로 줄어졌어요. Antes fue 9 minutos antes, pero ahora se adelantaron 2 minutos, son 7 minutos antes. 이 시계를 잘 보세요. Miren bien este reloj. 이상하지 않습니까? ¿No les parece un poco raro? 다른 시간 없죠. No tiene las demás horas de atrás. 1시도 없고 3시도 6시도 없어요. 1, 3, 6 no existe. 그저 12시 거의 다 됐고 Casi está llegando al 12. 분침도 15분 전에서 불과 15분만 남아 있는데 Solamente quedan menos de 10 minutos. 그것도 이제 7분밖에 안 남았습니다. 7 minutos quedan. 이것을 무엇을 말합니까? ¿Qué significa esto? 인류의 멸망은 얼마 안 남았다는 거예요. Que falta poco para que llegue el fin. 환경이 변화되고 Están cambiando muchas cosas hoy en día en el 세계 mundo. 곳곳에 많은 문제가 있고 En varias partes del mundo hay problemas. 어젠가도 지진이 일어났었죠. Hace unos días atrás o ayer fue que hubo un 예수님의 terremoto. 마지막 때 중요한 징조 중에 하나가 세계 곳곳에 큰 지진이 일어날 것을 경고했습니다. Jesús dijo que una de las señales del fin del mundo va a ser que va a haber terremotos en todas las partes del mundo. 근데 인간이 스스로 불타 죽을 준비가 돼 있다는 거예요. El mundo y el hombre está preparado para quemarse con fuego ahora. 러시아는 핵전쟁을 계속 연습하고 있습니다. Rusia está preparándose para esa guerra nuclear. 여러분 핵전쟁이면 30분에 지구가 박살난다고 했습니다. Con una bomba nuclear en 30 minutos explota, o sea, se destruye todo el mundo. 세계 갖고 있는 핵의 모습입니다. 이게. Aquí se pueden ver en color rojo los países que llevan las bombas nucleares. 여러분 핵전쟁이 터지면 Cuando cae una bomba nuclear, 다 불탑니다. todo se quema con fuego. 성경에 보면 하늘도 불탄다고 돼 있어요. La Biblia dice que los cielos también se quemarán. 여러분 그 홍수 때는 땅에만 물을 심판했습니다. Cuando obviamente Dios juzgó con agua, solamente juzgó al mundo, la tierra con agua. 근데 마지막 불심판은 Pero el juicio de fuego, 하늘과 땅이 탑니다. los cielos y la tierra se quemarán. 하늘이 사라지고 Desaparecerá el cielo 땅도 불에 탑니다. y la tierra también. 보실까요? Vamos a ver ese versículo. 이사야 51장 6절입니다. Isaías 51, versículo 6. 같이 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. Alzad a los cielos vuestros ojos y mirad abajo a la tierra, porque los cielos serán deshechos como humo, y la tierra se envejecerá como ropa de vestir. Y de la misma manera perecerán sus moradores, pero mi salvación será para siempre, mi justicia no perecerá. 여러분 보면 하늘과 땅이 다 사라집니다. Los cielos y la tierra van a desaparecer. 다 파괴된다는 말이죠. Todo va a ser destruido. 가능할까요? ¿Creen que esto va a ser posible? 우리는 이 가능한 시대에 살고 있어요. Vivimos en una generación que sí es posible. 몇 년 전 미국 ABC 방송국에서 En un canal de Estados Unidos de ABC, 핵전쟁에 관한 영화를 만들었습니다. hice una película acerca del fin del mundo, de la guerra nuclear. 그걸 보여드리겠습니다. Vamos a ver una parte de esa película. 핵이 터졌습니다. Cayó la bomba. 모든 것이 불탑니다. Todo se quema.
모든 것이 파괴되어서 남은 게 없습니다. Todo queda destruido y no queda nada ahora. 오직 죽음밖에 안 남아 있습니다. Lo único que queda es la muerte. 여러분 핵전쟁이 일어나면요 살아남을 사람이 한 명도 없습니다. Cuando caiga una bomba de esas, no hay ni una persona que va a sobrevivir. 어떤 분 이렇게 생각해요. 그러니까 땅을 파서 Algunos dicen, entonces vamos a cavar la tierra 깊이 숨으면 되지 y nos 않을까? escondemos ahí dentro de las cuevas sobre debajo de la tierra. 살 수 있을까요? ¿Creen que vivirá esa persona? 불가능합니다. Imposible. 잠시 견디겠죠. Aguantará unos minutos quizás. 근데 아까 말씀대로 핵이 터지면 대기가 완전히 오염이 돼 버립니다. Pero cuando cae la bomba se contamina todo. 몇 개월 동안 핵 구름이 지구를 완전히 덮어버립니다. Ese humo que hizo explotar la bomba y ese humo va a quedar por varios tiempos ahí, 그래서 cubriendo todo el cielo y la 전혀 tierra. 햇빛이 들어오지 못합니다. Por eso no hay sol. 완전히 지구가 완전한 핵 겨울이 온다 그래요. Dice que va a ser un invierno de humo. 그러면 완전히 얼어 죽습니다. Uno se muere de frío por eso. 공기가 오염돼서 El aire está contaminado. 모든 것이 죽어갑니다. Todo se va a morir. 물도 오염되고 El agua se contamina. 결국은 다 죽는 거예요. Todo va a morir. 이것이 마지막 불심판입니다. Este es el juicio final con fuego. 무섭지 않습니까? ¿No les da miedo ver eso? 왜 하나님이 이렇게 세상을 심판하실까요? ¿Por qué creen que Dios va a juzgar de esta manera al mundo? 하나님만이 심판할 권세가 있기 때문입니다. Porque solamente Dios tiene el poder de juzgar al mundo. 하나님 누굽니까? ¿Quién es Dios? 하나님은 세상을 만드신 분이기 때문에 Dios ha creado el mundo. 시작한 분이기 때문에 Él es el quien ha empezado este 세상을 mundo 끝낼 수 있는 능력도 있는 y 겁니다. tiene el poder de acabar con el mundo también. 우리가 처음으로 한번 돌아갑시다. Volvamos al principio. 이렇게 하나님의 이런 능력으로 하나님은 인간의 역사를 주관해 오셨습니다. Con todo este poder, Dios ha gobernado y sigue gobernando sobre este 우리가 그 mundo. 하나님을 성경을 통해서 발견해야 되는 거예요. Por medio de la Biblia tenemos que conocer a ese Dios. 여러분이 성경에서 무엇을 읽고 무엇을 배웠습니까? ¿Ustedes qué han aprendido, qué han leído de la Biblia hasta ahora? 자, 성경을 처음 딱 펼치면 Cuando uno abre la primera página de la Biblia, 무엇이 나옵니까? ¿qué sale? 이 말이 나옵니다. Este versículo. 교회 다니란 말이 나오지 않습니다. Aquí no dice vayan a la iglesia. 착하게 살란 말도 나오지 않습니다. Tampoco dice hagan buenas obras. 한번 같이 읽어봅시다. Vamos a leer juntos este primer versículo. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. 하나님이 태초에 계셨다는 것입니다. Significa que en el principio estuvo Dios. 그리고 그 하나님이 모든 하늘과 땅을 창조했다는 거예요. Y ese Dios creó los cielos y la tierra. 여러분 이 말씀이 사실입니까? 거짓입니까? ¿Esta palabra es verdad o es algo falso? 사실입니다. Es verdad. 왜 사실입니까? ¿Por qué es verdad? 증거가 있기 때문입니다. Porque hay pruebas. 그냥 말로만이 아닙니다. No es solamente con palabras. 믿을 수 있는 증거가 있기 때문인 Porque 것입니다. hay pruebas para creer en esto. 하나님 만드신 모든 걸 봐도 Cuando uno ve todas las cosas que Dios ha creado, 하나님의 능력이 나타나 있습니다. uno puede ver el poder de Dios. 여러분 우리가 살고 있는 집도 지은이가 있습니다. La casa donde vivimos, cada casa alguien lo ha hecho. 같이 읽어봅시다. Vamos a leer juntos este versículo. Porque toda casa es hecha por alguno, pero el que hizo todas las cosas es Dios. 자, 이 집 누군가 분명히 지었죠? Esta casa alguien lo ha construido. 자, 노갈레스나 리오 블랑코 En Nogales, Río Blanco, 우리 사회에 많은 집이 있습니다. en Orizaba hay muchas casas. 좋은 집이든 나쁜 집이든 Buenas casas, malas casas, 심지어 개집도 aunque sean las casas de un perro. 누군가 지은이가 있습니까? ¿Hay alguien que lo ha hecho o no? 저절로 된 집 있어요? ¿Hay 하나라도? alguna casa que de casualidad haya surgido ahí? 없습니다. No. 누군가가 만들었어요. Alguien lo hizo. 그런데 이 지구와 우주는 저절로라고 누가 주장합니까? ¿Y quién puede decir que los cielos y la tierra se han creado por casualidad? 이 지구는 우리가 살고 있는 집보다 훨씬 정교합니다. Esta tierra, este mundo que vivimos es mucho más grande, obviamente en extensión y en grandeza, la casa que 너무 vivimos. 정교하고 완벽하게 만들어져 있습니다. Lo ha creado Dios a la perfección. 누가 만들었어요? ¿Quién lo hizo a la perfección? 하나님 만드셨어요. Dios lo hizo. 비행기가 휙 날아갑니다. Uno ve que pasa el avión. 그걸 보고 누가 이렇게 말한다고 합시다. Supongamos que alguien piensa así mirando el avión. 오, 저절로 잘 날라도 가네.
Parece que el avión está volando muy bien por sí mismo. 우연히 생겼구만. Seguramente surgió de casualidad ahí en el cielo. 누가 그렇게 얘기한다면 뭐라고 할까요? Si alguien dice eso, ¿ustedes qué le dirían a esa persona? 딴 놓고 ¿Está loco? 미치다고 하겠죠? Le va a decir que está loco si piensa así. 비행기는 누군가가 만들었어요. El avión alguien lo construyó. 아무나 만들 수 있어요? ¿Cualquiera puede construir un avión? 여러분 비행기 만들 수 있어요? ¿Ustedes pueden hacer un avión? 자전거도 못 만들죠. Ni siquiera una bicicleta podemos hacer. 최고 머리 좋은 사람이 만든 게 비행기예요. Los más sabios, los más inteligentes son los que hacen el avión. 근데 지구는 어떨까요? ¿Y el mundo? 비행기가 빠릅니까? 지구가 빠릅니까? ¿Qué es más rápido? ¿El avión o la tierra? 여러분 지구가 가만히 있는 것 같습니까? ¿Ustedes parece que la tierra está quieta? 지구는 너무너무 빠릅니다. Rápidamente está rotando la tierra. 자, 태양이 있고 Está el sol, 지구가 있습니다. está la tierra. 이 지구와 태양의 주유를 날고 있어요. Obviamente la tierra está rotando alrededor de ese sol. 스스로 자전을 하면서 Rota por sí mismo, 지구 태양의 주유를 1년에 한 바퀴씩 돌고 있습니다. pero una vez al año también rota alrededor del sol. 그 속도를 아십니까? ¿Ustedes saben a qué velocidad rota? 지구와 태양의 거리는 자, 지구가 스스로 도는 속도가 시속 1660km입니다. Rota por sí mismo la tierra a 1660 kilómetros por hora. 대부분 웬만한 비행기의 2배 속도입니다. Es 2 veces más de la velocidad de un avión. 그런데 도는 속도는 이렇지만 하늘을 나는 속도는 더욱 빠른 겁니다. Pero obviamente esta es la rotación por sí mismo. 그것은 무려 시속 108,000km입니다. Pero obviamente alrededor del sol rota a 108.000 kilómetros por hora. 비행기의 100배 이상의 속도입니다. Es una velocidad 100 veces más que un avión. 아세요? ¿Sí sabían 학교에서 eso? 배웠죠? En la escuela seguramente lo han aprendido. 기억이 안 납니까? O quizás no se acuerdan. 이게 지구가 하늘을 나는 속도입니다. Esta es la velocidad como la Tierra rota alrededor del universo de ese sol. 지구가 이렇게 빨리 달려야만 태양의 주위를 1년에 한 바퀴 돌아올 수 있는 거예요. Así de rápido tiene que rotar para que en un año recorra todo el sol. 인간이 만든 비행기는 그 비행기가 뜨고 내리는 시간이 항상 맞지가 않아요. Generalmente, obviamente, los aviones a la hora de cuando sale el avión, a la hora de llegada, siempre varía, no siempre llega a la hora exacta. 저는 그래서 가끔 비행기를 타다가 딜레이 될 때 기다리느라고 고생하기도 합니다. Hay veces que por eso, obviamente, sufro yo de tener tiempo de espera en los aeropuertos porque hubo retraso en el avión. 지구는 한 번도 연착한 적이 없습니다. Pero la Tierra nunca se retrasó. 1초도 틀리지 않고 정확하게 날아서 돌아옵니다. Ni siquiera un segundo se retrasó, sino exactamente cumple con ese horario. 다른 지구를 정확하게 돌고 Rota una vez, la luna también rota alrededor de la Tierra. 달이 지구를 12바퀴 돌면은 Cuando la luna rota 12 veces alrededor de la Tierra, 지구는 태양의 주를 한 바퀴 도는 것입니다. al mismo tiempo la Tierra rota una vez alrededor del 이 Sol. 법칙이 정확하게 지켜지고 있습니다. Esta ley se está cumpliendo tal como es así. 누가 그렇게 하고 있어요? ¿Quién lo está controlando así? 누가 비행기를 운전하고 있습니다. ¿Quién 지구를 es el que 운전하고 있습니다. está manejando esta Tierra? 누굽니까? ¿Quién? 여러분입니까? ¿Son ustedes? 아닙니다. No, 바로 하나님이십니다. es Dios. 제가 미국 가면 비행기를 타고 갈 때 Cuando me voy a Estados Unidos, me tomo el avión. 저는 비행기 자리에 앉아서 Cuando me siento en el avión, 책을 읽거나 leo libros 아니면 주는 음식을 먹습니다. o como la comida que me dan. 제가 미국 가기 위해서 아무것도 하는 거 없어요. Yo no hago nada para ir a Estados Unidos en realidad. 누가 데려갑니까? ¿Quién es el que me lleva? 비행기가 나를 데려가고 El avión me lleva. 그 비행기를 조종하는 조종사가 데려가는 거예요. Obviamente está el piloto que maneja ese 우린 avión. 지구라는 비행기 타고 있고 Nosotros estamos en un avión llamado Tierra. 무려 65억이 타고 있는 엄청난 비행기입니다. Es un avión en donde van 6.5 billones de personas. Son muchos. 누가 운전하고 있어요? ¿Quién está manejando ese avión? 하나님. Dios. 한 번도 고장 나지 않아요. Y nunca dejó de funcionar. 누가 기름을 넣고 있지도 않습니다. Nadie le está poniendo gasolina. 정비도 안 합니다. Tampoco se debe hacer chequeos así de la máquina, 정확하게 움직이고 있습니다. sino tal como es, exactamente se está moviendo. 누가 이렇게 하고 있어요? ¿Quién lo está haciendo de esta manera? 하나님입니다. Dios. 하나님 믿기가 그렇게 어렵습니까? Es difícil creer en Dios. 이것만 하나 봐도 Con solamente mirar esto, 하나님의 능력이라는 걸 알 수 있는 uno 것입니다. puede ver que es poder de Dios.
그런데 과학자들이 요즘에 밝혀낸 것이 많이 Pero hay 있는데 muchas cosas que hoy en día científicos están descubriendo. 우주에 많은 별이 있지만 Que en la Tierra hay muchas, en el universo hay muchas estrellas. 지구에만 생명이 있다는 것이 확정적으로 밝혀졌습니다. Pero se comprobó que solamente en la Tierra hay vida. 물론 아직도 어떤 사람들은 다른 우주 어디에도 지구같이 인간이 살 수 있지 않을까라고 말합니다. Hay otras personas que cuestionan que quizás en otros planetas también se puede vivir las personas o puede haber vida. 그러나 과학적인 지식이 있으면 Pero si uno tiene un conocimiento científico, 불가능하다는 걸 알게 됩니다. uno sabe que es imposible que haya vida en otros lugares. 지구의 생명체가 살기 위해서는 Para que en la Tierra haya vida, 약 100만 가지 이상의 조건이 동시에 이루어져야 됩니다. más o menos alrededor de 1.000.000 de leyes tienen que estar cumpliendo al mismo tiempo para que haya vida en este mundo. 예를 들어 봅시다. Un ejemplo, 다른 지구하고 가까이 있어요. la Tierra está cerca de la Luna. 옛날에 사람들은 달에도 누군가가 살고 있다고 생각했습니다. La gente antes pensaba que en la Luna había vida. 그렇죠? La gente antes pensaba que había gente viviendo en la Luna. 멕시코 사람들은 달에 누가 있다고 생각했습니까? Aquí los mexicanos antes, ¿qué creían? O sea, de que en la Luna, ¿quiénes vivían? 한국 사람들은 Los coreanos, por ejemplo, 토끼가 살고 있다고 생각했어요. decían que en la Luna vivían conejos. 큰 토끼가 살고 있다. Un conejo grande. 왜냐하면 달 그림자를 잘 보면 토끼 모양이 그려져 있거든요. Porque cuando uno mira bien, digamos, la Luna, adentro de la Luna, Tal- pareciera bien como si tuviera una forma de un conejo ahí. 잘 보면 토끼 같이 보이잖아요. Ustedes si ven bien ahí la Luna, si lo ven bien, tiene una forma de conejo ahí adentro. 그런데 1969년대에 아폴로가 갔습니다. Pero en 1969, ¿cómo se dice? La aeronave Apolo fue hacia el espacio. 뭐가 있었습니까? ¿Y qué había ahí? 토끼 있었나요? ¿Había algo, había conejos en la Luna? 고양이는 있었나요? ¿Había gatos? 모기 한 마리도 없었어요. Ni siquiera una mosca había ahí. 아무것도 살 수가 없었어요. No había vida. 여러분, 달에나 화성이나 다른 별에 아무 생명체를 찾을 수가 없어요. En la Luna, en Marte, en Venus, en ningún planeta hay vida. 지구에만 생명체가 삽니다. Solamente hay vida en la Tierra. 지구는 태양과 아주 적당한 거리에 있습니다. La Tierra está a una distancia exacta del Sol. 조금만 더 가까워도 Si se acerca un poco más al Sol, 뜨거워서 살 수 없습니다. se quema porque está caliente. 조금만 멀면 Si está un poco lejos, 추워서 살 수 없어요. uno no puede vivir por el frío. 또 지구의 크기가 지금보다 좀 더 크면은 Y si el tamaño de la Tierra es un poco más grande de lo que es ahora, 또 작으면 o más pequeño, 전혀 살 수가 없습니다. tampoco puede haber vida. 거리와 이 크기가 정확히 일치해야 됩니다. La distancia y el tamaño tienen que ser exacto. 누가 이것을 정해놨을까? ¿Quién estableció estas medidas? 놀라운 것은 하나님이 그걸 정했다고 기록까지 해놨어요. 성경에. Asombrosamente en la Biblia misma Dios dice que Dios estableció esas medidas. 욥기 38장 5절에 보면 Job 38, versículo 5. 자, 읽어봅시다. Vamos a leerlo juntos. ¿Quién ordenó sus medidas si lo sabes? ¿O quién extendió sobre ella cordel? 여기 보면은 하나님이 그 크기와 거리를 정확하게 지어놨다고 말합니다. Aquí dice que Dios puso las medidas y la distancia. 이것을 말한 이유는 La razón por la cual dijo esto, 이 크기와 거리가 사람이 사는데 가장 중요하다는 걸 말합니다. que es muy importante esta medida y esta distancia para que realmente haya vida en este mundo. 지금부터 3,500년 전 욥기에 이걸 기록해놨어요. Y Dios lo hizo escribir el libro de Job, que es hace 3.500 años atrás. 현대 과학자들이 이제서 이거를 알아냈어요. Los científicos hoy en día descubrieron esta verdad. 하나님은 벌써 3,500년의 성경에 기록해놨어요. Pero Dios 3.500 años atrás ya lo menciona en la Biblia, 하나님 만드셨기 때문에. porque Dios lo creó. 지구에는 생명체가 넘쳐납니다. En esta tierra hay mucha vida. 풀이나 꽃이나 Uno puede ver las flores, las hierbas, 곤충이나 동물들이나 los insectos, los 사람까지 animales. 살 수 있습니다. Y los hombres también viven 사람의 aquí. 생명체 이렇게 살려면요. Para que viva el hombre, el ser humano, el ser viviente en este mundo. 우연히 이게 만들어질 확률로 따진다면 Si uno piensa en la probabilidad de que pudo esto haberse creado de casualidad, 이런 확률과 같답니다. se puede decir que es como esto. 큰 비행기 공장이 있습니다. Supongamos que hay una fábrica enorme de un avión. 보잉 747 같은 비행기. Supongamos de que es de un avión de Mexicana. 거기는 부품이 몇 가지나 있을까요? ¿Cuántas partes contiene un avión? 100만 가지가 된다고 그래요. Son miles y cientos de partes. 근데 그 비행기는 만드는 공장에서 Supongamos que en esa fábrica donde fabrican los aviones, 비행기의 부품들이 쭉 널려 있다고 합시다. están todas las partes ahí por separado. 조립하지도 않았어요. Ni siquiera lo han armado. 그런데
큰 태풍이 De 불었습니다. repente vino una gran tormenta. 그래서 그 공장 지붕하고 부품이 다 하늘로 날아가 버렸습니다. Supongamos que vino un gran viento y se lo llevó a todas esas partes hacia arriba. 근데 높이 올라갔다가 어느 순간에 떨어졌는데 Subió todas las partes hacia arriba y de repente cayó al suelo. 떨어지면서 우연히 비행기가 촥 조립됐다고 Y 합시다. cuando cayó al suelo se formó un avión. 그럴 가능성이 있어요? ¿Hay probabilidades de que eso ocurra? 그럴 확률하고 똑같다는 거예요. Dice que así es la probabilidad de que el mundo haya sido creado en casualidad. 지구에 우연히 생명체가 생기려면 De que realmente haya un ser vivo que se haya creado de casualidad. 그런 일이 가능해요, 불가능해요? ¿Es posible eso o no? 불가능한 겁니다. No, no es posible que ocurra esas cosas de casualidad. 어떤 사람은 이 확률을 이렇게도 설명합니다. Hay algunos que también lo comparan de esta manera. 원숭이가 Que un mono 타자기를 가지고 estaba tipeando Bueno, la similar. máquina. Estaba escribiendo algo en la máquina. 원숭이는 에스파뇰을 모릅니다. Los monos no saben español. 근데 원숭이가 아무렇게나 두드리는데 Y supongamos que empezó a tocar así los teclados, perdón, las tablas aquí. 우연히 두드렸는데 Y empezó a tocar aquí la computadora. 창세기 1장 1절이 쳐지는 거예요. Y así de casualidad escribió Génesis capítulo 1 versículo 1. 대초에 하나님이 천지를 En el 창조하시고 principio creó Dios los cielos y la tierra. 가능할까요? ¿Es posible eso que lo hagan los monos? 우연히 두드리는데 그게 쳐질 수 있을까요? Que de casualidad esté tocando así y que salga ese versículo. 불가능하죠. Imposible. 원숭이 몇 마리가 치면 그 글이 나올까요? ¿Cuántos monos tienen que estar tocando para que salga ese 원숭이 versículo? 100마리가 치면 그 중에 하나 나올까요? ¿Creen que quizás probando con 100 monos uno de esos escribirá ese versículo? 지구상에 원숭이가 다 한 번씩 쳐본다고 합시다. Supongamos que todos los monos del mundo están escribiendo eso. 누군가가 창세기 1장 1절을 칠 수 있을까요? ¿Creen que alguno de los monos escribirá el versículo de Génesis 1:1? 불가능한 것입니다. Es algo imposible. 우연히 세상이 이렇게 만들어서 우리가 살 수 있는 환경이 되는 것은 불가능한 거예요. De que es imposible que estemos viviendo en este mundo con todas estas cosas. 우리는 정말 정신을 차리고 Tenemos que nosotros despertarnos 정말 생각을 해봐야 y 됩니다. pensar bien. 모든 것을 다스리고 지배하는 분이 누구인가? ¿Quién es el que realmente está gobernando sobre todas estas cosas? 하나님은 우리가 하나님을 알 수 있도록 모든 환경을 그렇게 만들어 주셨습니다. Dios ha hecho posible para que nosotros podamos vivir en este mundo. 자, 이 성경을 보십시다. Veamos en este versículo. 같이 읽어봅시다. Leamos juntos. Porque las cosas invisibles de Él, su eterno poder y deidad, se hacen claramente visibles desde la creación del mundo, siendo entendidas por medio de las cosas hechas, de modo que no tienen excusa. 하나님 만드신 거 우리가 자세히 살펴만 봐도 Con solo ver las cosas que Dios creó, 하나님의 능력과 지혜가 나타나 있다는 것입니다. podemos ver el poder y la deidad de Dios. 비록 하나님은 보이지 않지만 A Dios no lo vemos, 그분의 능력은 온 세상에 나타나 있습니다. pero el poder de Dios lo podemos ver en este mundo. 여러분 이 컴퓨터를 만든 사람을 만나지 못했지만 Nosotros no conocemos quién hizo esta computadora, 그 만든 사람의 능력은 우리가 이해할 수 있죠. pero podemos conocer el poder y la capacidad que tiene esta persona. 우리는 옛날에 죽은 어느 화가가 그린 그림을 보면서도 Cuando uno ve quizás un dibujo, una pintura, un arte de una persona que ya 그 murió, 사람의 능력을 느낄 수 있습니다. con solo ver esa pintura podemos ver el poder y la capacidad de esa persona. 여러분 모나리자라는 그림 보셨나요? Ustedes conocen la pintura Mona Lisa, 아름답죠? es hermosa. 그 만든 사람의 능력을 우리가 느낄 수 있죠. Al ver eso podemos ver realmente la capacidad y la habilidad que tuvo esa persona al pintar eso. 그 그림을 그린 레오나르도 다빈치는 우리는 만나지 못했지만 A Leonardo da Vinci no lo conocemos, 느낄 수 있습니다. pero podemos saber su habilidad y capacidad. 어떤 사람이 경치를 멋지게 그렸다고 합시다. Supongamos que alguien dibujó un gran paisaje. 뭐라고 합니까? ¿Qué dirá? 대단하다고 말합니다. Uno dirá, ah, qué gran dibujo. 어떤 사람이 예쁜 꽃을 그렸습니다. Alguien dibujó una flor hermosa. 뭐라고 말합니까? ¿Qué dirán? 야, 진짜처럼 잘 그렸다. Ah, lo dibujó como si fuera real. 그건 놀라면서도 Uno se asombra al ver esos dibujos. 진짜 꽃을 보고는 Pero cuando uno ve un verdadero flor, 별로 안 놀래요. uno no se asombra al ver eso. 향기 맡고 버립니다. Huele y lo tira. 진짜 하나님 만드신 멋진 자연을 보면서는 Uno viendo la naturaleza que Dios ha creado, 별로 안 놀래죠? uno no se asombra de eso. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 마음이 굳어져 있어요. Porque está uno duro de corazón. 그래서 문제입니다. Y ese es el problema. 자, 오늘 마지막으로 자연 그림을 좀 보여드리겠습니다. Por último les quiero mostrar unas fotos y dibujos de la naturaleza. 자, 그림 한번 보여드리겠습니다. Veamos una pequeña película de la naturaleza. 우리 보기에 세상의 변화된 아름다운 모습입니다. Son las cosas, digamos, de la naturaleza que hoy en día nosotros vemos.
촬영은 긴 시간을 압축하는 것이므로 주로 정적인 대상들의 움직임을 확인하는 데 쓰인다. 식물이 싹을 틔우거나 쑥쑥 자라나는 모습 등은 저속 촬영에서만 볼 수 있는 아름다운 장면이다. 멋지지 않습니까? ¿No les parece hermoso ver eso? 제가 어떻게 가능한 일이에요? ¿Cómo esto es posible que ocurra? 자, 마저 다시 보겠습니다. Vamos a terminar de ver, ¿sí? 보이지 않는 세계. 저속 화면 속에는 압축된 시간의 아름다움이 담겨 있다. 모습 등은 저속 촬영에서만 볼 수 있는 아름다운 장면이다. 예, 불 켜주십시오. ¿Sí puede prender las luces? 아까 성경에 뭐라고 되어 있습니까? ¿Qué decía en la Biblia? 하나님은 보이지 않지만 A Dios no lo vemos, 그분이 만드신 자연과 능력에 pero mirando la naturaleza que Dios 그분의 ha 보이지 creado, 않는 지혜와 능력이 담겨 있다고 말합니다. uno puede ver el poder y la deidad de Dios. 우리가 정말 하나님 올바로 믿는 방법은 La manera correcta de creer en Dios 어렵지 않습니다. no es difícil. 풀 한 포기를 보세요. Miren solamente la hierba, 이렇게 꽃 한 송이를 보십시오. miren una flor. 우린 저렇게 만들 수 있나요? ¿Nosotros podemos crear esas flores? 그런데 저게 물 속에서 땅 속에서 올라오잖아요. Pero esas flores obviamente salen de la 이 tierra. 꽃이든 식물이 자라기 위해서 Para que una planta o una flor crezca, 필요한 건 크게 두 가지입니다. dos cosas son necesarias: 햇볕과 sol, 물입니다. agua. 똑같은 물을 먹고 Tomando del misma agua, 어떤 꽃은 빨간 꽃을 만들고 hay algunas flores que son rojas, 어떤 꽃은 하얀 꽃을 만들고 otras son blancas, 어떤 건 보라 꽃을 만들고 otras son de color púrpura. 신기하지 ¿No 않습니까? les parece asombroso siendo el mismo agua que sean diferente color? 똑같은 태양빛을 먹고 Recibiendo el mismo rayo solar. 어떤 것은 망고를 만들어내고 Algunos dan fruto de mango, 어떤 거는 오렌지를 만들고 algunos de naranja, 어떤 건 사과를 만들고 algunos de manzana. 신기하지 않아요? ¿No les parece asombroso ver eso? 누구의 능력입니까? ¿Poder de quién es eso? 하나님의 능력입니다. Es poder de Dios. 여러분 우리 자신도 마찬가지입니다. Lo mismo pasa con nosotros mismos. 똑같은 마이스를 먹었는데 Comemos el mismo maíz, 노란 마이스를 먹었는데 el maíz amarillo. 그것이 소화되더니 Eso uno lo digiere 까만 머리카락이 나오고 y obviamente después crece en uno el pelo negro 하얀 이빨이 나오고 y dientes blancos. 빨간 피가 만들어져요. Y se forma la sangre roja. 신기하지 않아요? ¿No les parece asombroso eso? 누가 이렇게 했습니까? ¿Quién lo hizo así? 그게 바로 하나님의 능력입니다. Ese es el poder de Dios. 우리는 하나님을 올바로 발견할 수 있는 방법은 얼마든지 있습니다. Hay muchas maneras de descubrir quién es ese Dios. 이제 성경을 통해서 Por medio de la Biblia, 정말 하나님의 마음과 하나님 뜻을 이해해야 되는 것입니다. uno tiene que entender el corazón de Dios y la palabra de 우리가 이번 Dios. 집회를 통해서 Por medio de este seminario, 우리의 잘못된 생각을 바로 잡아야 됩니다. hay que corregir esos malos pensamientos que tenemos nosotros. 올바로 믿어야 돼요. Creer correctamente. 정말 하나님의 뜻을 올바로 알고 하나님 뜻대로 신앙생활을 해야 되는 것입니다. Uno tiene que conocer correctamente cuál es la voluntad de Dios para uno llevarlo a cabo en la vida cristiana. 이제 나머지 시간에도 Por eso en los días que restan, 더욱 중요한 말씀을 vamos a 공부하겠습니다. estudiar temas más importantes. 자, 이틀 오셨는데 힘드시죠? Sé que vinieron 2 días
¿Les costó un poco estos 2 días? 내일은 좀 집에서 쉬고 싶은 마음이 생겨질 수도 있습니다. Quizás mañana digan, mañana quiero descansar. 이겨내야 됩니다. Pero tienen que vencer a eso. 여러분 지금까지 많은 일을 해오셨잖아요. Hasta ahora ustedes hicieron muchos trabajos. 공부도 많이 했고 Estudiaron mucho, 일도 많이 했고 trabajaron mucho. 그러나 이번만큼 중요한 시간이 없었을 거예요. Pero quizás nunca han tenido un tiempo así de estudio de la Biblia. 근본적인 문제에 대한 답을 공부하는 시간입니다. Es el tiempo que estamos estudiando para encontrar la respuesta a esos problemas que estudiamos el primer día. 혹시 여러분 중에 세상에서 공부 못한 걸 후회하는 사람이 있을지도 모릅니다. Quizás algunos se arrepienten que quizás cuando eran más jóvenes no estudiaron mucho. 남보다 내가 가진 것이 없다고 슬퍼하는 사람이 있을지 모릅니다. Algunos estén tristes porque uno tenga menos que otros. 더 나아질 가능성이 없다고 슬퍼하는 사람이 있을지도 O 모릅니다. estar triste que ya uno ya no tiene oportunidad para mejorar en la vida. 걱정하지 마십시오. Pero no se preocupen. 모든 걸 회복할 수 있는 기회가 왔습니다. Esta es la oportunidad para recuperar todo lo perdido. 하나님이 이 기회를 주셨습니다. Y Dios les dio a ustedes la 여러분 oportunidad. 이번에 정말 성경을 제대로 배우고 Si ustedes aprenden correctamente la Biblia en esta semana, 정말 정직하고 겸손하고 간절한 마음으로 배운다면 y si uno de verdad con un corazón sincero y deseando escuchar la palabra uno viene aquí, 가장 놀라운 지혜를 얻게 될 것이고 van a recibir la gran sabiduría 가장 귀한 선물을 얻게 될 y 것이고 van a recibir el mejor regalo del 세상 mundo. 어느 사람도 부럽지 않은 Y no van a envidiar a ninguna persona del mundo, 가장 큰 축복을 받을 수 있습니다. porque van a recibir una mayor bendición. 그래서 그걸 놓치지 마시기를 Por eso 바랍니다. les pido que no pierdan esta oportunidad. 내일도 꼭 오시기 바랍니다. Espero que mañana también estén presentes 끝까지 오시기 바랍니다. hasta el último día. 저는 그걸 여러분에게 나눠주려고 이 집회를 시작한 것입니다. Yo empecé este seminario para compartir esto con ustedes. 자, 꽃도 저렇게 아름답게 만드셔서 키우시는데 Las flores también Dios lo ha creado de esa manera hermosa y lo cría. 하나님의 형상을 닮은 인간에게는 Nosotros que somos creados a la imagen de Dios, 얼마나 놀랍고 귀한 계획이 있으시지 obviamente 않겠습니까? Dios tiene mucho más grandes planes para nosotros. 여러분 자식을 낳아도 계획이 있지 않아요? Ustedes cuando tienen un bebé, tienen planes para ese bebé. 하나님 우리에게 계획이 있습니다. Dios también tiene planes para 여러분 nosotros. 각자에게 대한 계획이 있습니다. Hay un plan para cada uno 그것을 independientemente. 이번에 발견해야 됩니다. Ustedes tienen que descubrir ese plan en este 인생의 seminario. 목적이 이루어지는 De 것입니다. cuál es el objetivo de esta vida y descubrir acerca de eso. 오늘 수고하셨습니다. Gracias hoy por venir. 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 하나님 감사합니다. Dios Padre, gracias. 오늘도 이렇게 귀한 말씀을 우리에게 주심을 감사드립니다. Gracias por compartirnos esta valiosa palabra. 이 말씀을 통해서 참으로 하나님을 우리가 올바로 알고 이해하기를 원합니다. Por medio del estudio de la Biblia queremos conocer bien y conocer correctamente tu palabra. 그 주님 앞에 올바른 믿음 가운데 살아가기를 원합니다. Y deseamos vivir con la correcta fe ante Dios. 잘못된 길을 가는 게 아니라 올바른 길을 걸어가기를 원합니다. No ir por el mal camino, sino ir por el camino correcto. 우리의 나머지 생애가 주님 앞에 헛되지 않도록 Y que nuestras vidas no sean vanas ante ti. 지금부터라도 주님 앞에 올바른 믿음과 삶을 살기를 원합니다. Ayúdanos a que a partir de ahora podamos tener esa verdadera fe ante ti. 주님께서 도와주시기를 원합니다. Ayúdanos a cada uno. 내일 돌아오는 발걸음까지 주님께서 지켜주시기를 원합니다. Protege nuestros pasos hasta mañana, hasta llegar hasta aquí. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Y oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 수고하셨습니다. Gracias. 오늘도 맛있는 것